Tapi dia malas belajar bahasa Aceh. Pada satu hari orang ini dua-dua, orang Aceh dengan orang Jawa ini pergi ke sawah. Orang Jawa bawa parang, orang Aceh di belakang. Begitu sampai di tengah sawah, ada ular. Besar kali ularnya. Orang Jawa bilang sama orang Aceh, "Mas, enek ulo, Mas." Begitu dilihat oleh orang Aceh, cukup besar ularnya. Orang Aceh bilang sama orang Jawa, "Katak." Katak. Maksud orang Aceh katak itu disuruh bacok. Tapi bahasa Jawa itu katak itu kan kodok. Orang Jawa bilang, "Mas, iki udu katak, Mas, iki ulo. Ini bukan kodok, ini ular." Orang Aceh bilang, "Katak, hai Jawa bangai." Orang Jawa bilang, "Kok goblok tenan iki wong Aceh, wis tak omong ulo kok katak. Sudah saya bilang ular, kok dia bilang kodok." Sehingga mereka bertengkar, dua-duanya dibawa ke Kapolsek. Sampai di Kapolsek, diproses, dua-dua nggak punya sinyal. Satu Telkomsel, satu XL, nggak nyambung. Jadi mudah-mudahan malam ini Bapak begitu. Walaupun Bapak ngantuk kali nggak tahu, Bapak tidur aja situ jangan pulang. Kalau Bapak Danramil pulang, Kapolsek pulang, Camat pulang, siapa tinggal nanti? Jadi alhamdulillah malam ini. Nah, jadi Pak, saya akan sampaikan bahasa Aceh, Pak. Ya, Pak, ya. Nah, Bapak jangan lihat saya, lihat di sana aja. Nyoe ka lheueh geulong, Pak. Padahai droe ku meunyoe panyang tu manjung beli. Jadi penghormatan saya kepada unsur Muspika, juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak DPRK ni. Masya Allah. Lôn kalon Bapak DPRK nyoe, asai lôn tuan dakwah nyoe memang sang lé geulong. Sambil geuteuka-teuka berjalan. Juga penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda nyang na lam gampông nyoe beserta seluruh para pemuda dan pemudinya. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang telah berhadir. Alhamdulillah, malam nyoe sebagaimana disampaikan oleh Bapak Danramil, na deungoe lé? Nyoe biar main dah tu, kan murah tu. Lupa anu tu mau murah. Lagi bab ini jalan tol tu. Nyoe duek nyoe karu mangat di Palestina ada dakwah. Jadi malam nyoe berhasil dakwah kita ini berkat kerja sama walau tidak sama kerja. Nyoe hasil kerja sama walau tidak sama kerja. Malam nyoe meusti panitia aneuk muda bersungguh-sungguh that, hebat that, mupakat that aneuk muda. Han akhé dakwah malam nyoe meunyoe han geubri idin lé Pak Geuchik. Geubri idin lé Pak Geuchik, han ibri idin lé Koramil. Akhé cit. Ibri idin lé Koramil mungken han geubri idin lé Bapak anggota dewan. Han akhé cit. Meusti mandum ka na idin, anggota dewan idin, Kapolsek idin, Danramil idin, Pak Geuchik idin, mandum na idin. Hana lôn jak lôn. Ha, gitu. Lôn jak lôn, hana neujak droeneuh. Saban cit. Tajak droeneuh, neujak droeneuh, lôn jak lôn lôn. Ipeulon thon. Hana cit. Jadi ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Itu yang paling penting. Jadi lam gampông udeb tanyoe, semua kita untuk kebersamaan walau tidak sama kerja. Pak Geuchik teken surat, Teungku Imum seumanoe maén, ketua pemuda, uroh ketua pemuda, para pemuda. Jadi semua itu kerja sama, tidak sama kerja. Contoh, sidroe ureueng agam tukang EU. Idok nyan na peurumoh, nyang peurumoh nyan ka hana EU kan? Hana, tapi kerja sama untuk kebersamaan, walau tidak sama kerja. Di peurumoh nyan watèe beungoh geumeudoa, "Ya Allah, bèk geutôh ujeuen, rhot angkatan AU lôn." Kalau harus sama kerja, bandua blah EU. Lakoe EU, peurumoh EU, meunyoe rôh sibak geu-ék dua, cukup aneh kejadian. Lakoe watèe ka trok, watèe barô na boh, i peurumoh sikhan bak ka na boh. Maksud jih boh u, bukan lakoe jok bak peurumoh. Nyang malam buku. Sebenarnya kehidupan kita di masyarakat itu contoh yang paling dekat, yang paling toe contoh, orang main bola. Orang main bola itu tidak sama perbuatannya, pekerjaannya tidak sama, tapi untuk kebersamaan. Kemenangan itu hasil bersama, mereka tidak sama kerja. Maka ada stopper, ada kiper, gelandang kanan, gelandang kiri, penyerang, masuk. Begitu masuk, menang. Siapa yang menang itu? Klub. Bukan orang yang kasih masuk menang. Maka watèe menang, ureueng lambro nyoe siap menang, nyoe. Watèe klub menang, kita yang sama menang. Hana peugah, imah nyang tukang peulop. Peulop beurangkat soe jeuet, tapi kemenangan hasil bersama. Contoh yang paling dekat, sini kalau. Ilôn peugah keu bola mantong lé nyoe. Kelahiran Nabi Muhammad. Pemain bola yang paling hebat soe? Yang paling hebat uroe nyoe sampai detik nyoe soe? Nah, itu kita akan pergi angkat dulu dengan si saudara ayah. Anak-anak tahu pemain bola itu Cristiano, yang paling hebat Cristiano Ronaldo. Tapi kau, ya, kali hana dong nonton bola. Lôn hantom lôn eu bola, tapi lôn pengamat bola. Sini kalian dulu, meunyoe hebat Cristiano Ronaldo. Watèe jipak ureueng sampéng tu jipak bola, paih bak ulèe Cristiano Ronaldo, huam dia tanduk bluk masuk bola. Nyan nyang hebat soe, Cristiano Ronaldo? Kon. Yang hebat ureueng bagi. Yang bagi hebat. Meunyoe ureueng bagi jih jipak u langèt, udah ipok Cristiano Ronaldo. Betul, betul. Meunyoe ureueng bagi geubagi u likot, Cristiano Ronaldo hana buet inai dong. Maka orang hebat itu dia harus ingat kepada orang yang bagi. Maka tidak ada kita hebat, ureueng nyang bagi nyang hebat. Hari ini hebat Danramil, bukan Danramil yang hebat, masyarakatnya taat. Coba kita mengamuk semua, Danramil lari, Pak. Bukan Kapolsek yang hebat, bukan DPRK hebat, tidak hebat, masyarakat hebat. Masyarakat tukang bagi. Uroe nyoe anggota dewan hebat that, ipeugöt proyek nyoe, ipeugöt proyek jih, sekarang membangun, bukan beli dia yang hebat. Masyarakat hebat. Uroe nyan tanyoe ka jeuet tampake masalah cok-cok nyang na tinggai. Lam tok nyan kem nyoe kat nyoe empuang. Tanyoe blok ié bak keudeh, tanyoe anggap pintu cok nyan cok labang buah. Masyarakat hebat. Waktu kita lihat kota Banda Aceh bersih, lagak gleh Banda Aceh, siapa yang hebat? Wali kota hebat? Bukan. Camat, bupati hebat? Bukan. Siapa yang hebat? Orang yang kutip sampah hebat. Ureueng kot broh hebat. Untông nyan lagèe maka gleh Banda Aceh. Geupiôh ureueng kot broh, mogok masal ureueng kot broh 3 minggu, ngok Banda Aceh ngon broh. Maka orang yang kutip sampah itu juga ada berperan. Maka watèe bagi beutingat Cristiano Ronaldo yang bagi hebat. Dalam permainan main bola, ada yang lebih hebat sebenarnya. Bukan yang bagi itu yang hebat. Na lom yang paling hebat. Ha, nonton bola bèk. Bola bukan bola. Dalam permainan main bola sebenarnya yang paling hebat kiper. Yo, kiper, dia tidak disadari oleh ureueng bahwa kiper itu hebat. Kenapa? Sini kalau yang gawang biraya, pemain 10 orang, 11 orang pemain yang jaga kiper sidroe, 10 droe blah deh, peunoh meudeh belum. Keunoe mandum kiper sidroe jaga gol. Wie uneuen yub ateueh dijaga lé kiper, dia cungkir balik, kiper dia jaga gawang. Seandainya kiper itu malas, imudah kiper cok bantai, ié bak gol. Dia tidur di gawang, berhebat that pemain tetap kalah. Klub kalah. Kenapa? Kiper malas. Maka orang banyak yang lupa kepada kiper. Hék that kiper. Maka pemain nyang carông watèe ka lheueh meunang cok piala jok bak kiper. Nyan nyang carông ureueng. Dalam permainan geutanyoe udép bermasyarakat, siapa yang paling hebat? Bukan anggota dewan hebat, bukan ketua pemuda hebat, bukan Danramil, Kapolsek hebat, tidak hebat. Siapa yang hebat? Kiper. Siapa kiper? Ulama. Nyoe ulama nyoe geujaga gawang, wie uneuen yub ateueh geujaga. Di atas dijaga ulama, fadfa' 'annal bala, ya Allah, jauhkan bala, ya Allah, neupeujauh bala. Malam, siang, malam mereka tidak tidur, mereka berdoa, fadfa' 'annal, jauhkan bala, ya Allah. Allah pindahkan bala, 10 macam siuroe geupeutreun bala lé Allah. Tapi karena ada ulama ditolak, bala itu dipindahkan ke tempat yang lain. Gara-gara ulama dijaga. Ci meunyoe ulama mandum geugom jaroe, ya Allah, bala nyang na ata-ata nyang neujok Israel keunoe, lampôh keunoe, ya Allah. Abéh keumah man. Ulama menjaga dari atas, mereka menjaga dari bawah. Geujaga agama bèk iminah lam nanggroe Aceh. Wie uneuen geujaga, dunia beliau jaga, akhirat beliau jaga. Hari ini coba lihat di Aceh ini, kita merasa tenang-tenang saja, tenang hana karu, tanyoe hana muprang lé. Tapi agama kita hari ini sedang dirongrong. Judi online merajalela di Aceh. Di Banda Aceh nyoe uroe nyoe peue nyang hana, nyang hana tadeungoe barangkaho. Penyakit AIDS hari dulu kita dengar di Jawa, hari ini di Aceh AIDS. PSK dulu kita dengar di luar, di Aceh uroe nyoe teudrop, uroe nyoe ilegal. Wali kota kita jadi meuri nang PSK, kupu-kupu malam. Watèe tadeungoe kupu-kupu malam, ternyata ban diperiksa bukan kupu-kupu malam, memang singa malam. Malam-malam jadi singa mereka. Judi online, aliran-aliran ureueng cukup macam di Aceh. Ureueng di Aceh nyoe cit dua macam sagai, Ahlu Sunnah wal Jamaah dengan Muhammadiyah. Dulu ureueng kan Muhammadiyah sagai. Ureueng nyoe Muhammadiyah, Mama Hussein di kam laén. Aliran hana payah seumayang ka na di Aceh. Lôn tuan jak u Meulaboh uroe nyan geuceurita lé ureueng inan na daerah nyan na nyang model puasa tumpang. Puasa tumpang. Na tu'oh puasa tumpang? Puasa ju siuroe trok ka seupôt, poh 5 seupôt. Di kamoe agam nyang meurukok, hawa that rukok, piep rukok sibak. Nyan puasa lam sambông. Nyang deuk pajoh kueh ju meudua krek, asai bèk pajoh bu, lé nyan sambông lam puasa. Puasa tumpang. Na aliran. Kan ka dupu-dupu aliran uroe nyoe di Aceh. Masya Allah. Maka inilah tugas ulama, wie uneuen geujaga lé ulama. Supaya bèk. Inilah kiper. Tapi kenapa mereka lupa waktu mereka mendapatkan piala, mereka tidak menyerahkan kepada kiper? Kiper nyang peue Nabi. Ureueng laén nyang na deuh uroe nyoe, ulama na deuh sapeue, ulama bak pike hidayah geuduek keudroe geuputa, teuma sapeue sana soyak jok piala. Contoh cit kalon. Droeneuh nyang na di gampông Lambro Bilu nyoe. Salah gampông tu. Droeneuh nyang na lam gampông Lambro Bilu nyoe, na pesantren leupah, na dayah. Na aneuk droeneuh, aneuk droe lhèe. Sidroe ureueng lhèe boh aneuk, lhèe radeh, blah radeh peuet, blah radeh limong, aneuk tanyoe. Tabeudôh tacok aneuk tanyoe tajok u dayah. Watèe neucok aneuk neuh ban lhèe peuet neujok bak dayah bak teungku. Na tom geukheun lé teungku, "Hai, aneuk droeneuh peuet droe neupeubeuet bak lôn. Nyan pat neucok aneuk lôn dua boh neupeubeuet droe." Na tom pernah geukheun lé teungku nyan? Hana. Lhèe droe aneuk miet tajak jok, ci neubayang dum na ramé penduduk nyang na di gampông Lambro. Tapi Padahai jak jok aneuk keunan, meunyoe lhèe boh aneuk miet, 10 droe, 30 droe aneuk miet. 100 droe, 300 droe aneuk miet tajok bak teungku dari Seumeubeuet. Sidroe teungku 300 jaga aneuk tanyoe. Aneuk teungku limong, hana tem jaga tanyoe. Aneuk tanyoe bak dayah geujaga teungku bèk deuk. Geujak geukalon aneuk tanyoe bèk deuk. Aneuk tanyoe geupeuseulamat daripada apui nuraka. Nyan deungoe? Nyan teupeue aneuk ladôm. Hao mai. Keucok aneuk nyan. Bak pinah aneuk nyan. Mana ureueng mandum mata di balon nyan. Dia peugah mata di balon. Na ureueng Melayu deungon dakwah lé ngon HP. Ka bunoe ka ngon HP geutulak di ateueh dia Nabi yang buat. HP dakwah-dakwah lu pun deungoe. Aku peuleueh HP-HP gitu. Haji deungoe. Droeneuh mi na aneuk, na seutia droeneuh keu aneuk? Seutia. Dum na seutia droeneuh keu aneuk? Nyan nyang peugah seutia droeneuh keu aneuk. Neuba aneuk 9 buleuen lam kandongan, hék that, watèe lahé aneuk. Neupeugah sayang that seutia. Seutia droeneuh teubatas, ci neukalon lôn. Nyoe lôn peugah seutia droeneuh. Beudôh sidroe ureueng watèe na aneuk ubit nyang ubit nyan, nyang ubit nyang mat balon nyan. Geucok aneuk pasoe lam ayôn. Geuayôn malam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ternyata aneuk geuh nyan imong. Menangis, anaknya menangis. Ternyata tidak ada susu, hana susu. Geukheun bak adék saboh teuk bak kak, "Kak, kayôn di ateueh, mak jak bloe susu di ateueh keudéh." Geubeudôh mak geucok honda, rrrr, geubeurangkat bak Indomaret, bak Alfamaret, jak bloe susu. Watèe geubloe susu, rupanya meututong di rumoh. Nyoe contoh, terbakarlah rumahnya. Watèe tutong rumoh, ipeudeuh apui dupu, ubé éh bak u meunya. Tutong rumoh mandum ka ikeulileng lé apui. Ban neuwoe droeneuh, aneuk droeneuh lam apui. Lam ayôn, lam apui. Neujeuet lôb lam apui nyak cok aneuk. Neujeuet. Nyang peue jeuet bak seutia, nyoe. Apui ubé raya, jangankan mak nyang warah, meuma nyang pungo hana jeuet tamong. Mak ipungo hana jeuet lôb lam apui. Geu-eu mantong apui, geuplueng laén. Sira geudong geumo mak. Trok ureueng laén geukheun, "Ka bantu, ka bantu, aneuk lôn lam apui." Bak gob jitamong lam apui, meudroe ban begitu. Igob laén, iya tamong. Ka bantu aneuk lôn lam apui, paléng-paléng hai geumo lé pantan. Lôn apui jaga. Aneuk miet ka meuninggai, rumoh ka tutup. Itu kesetiaan seorang ibu terhadap anaknya, ternyata terbakar oleh api dunia, mereka tidak berani masuk ke dalam api. Tapi coba lihat ulama, coba lihat orang-orang alim. Geupeuseulamat aneuk droeneuh daripada apui nuraka. Tabeudôh tajok aneuk bak dayah, mugreb geuyue seumayang, isya geuyue seumayang, leuhô geujaga, asa geujaga, suboh. Hana ibeudôh suboh ijak bak kulah, hai tem jak bak kulah, geucok kulah geuba bak jih. Geucrông ié lam kulah, bum, geupeuet. Beudôh aneuk, pakon kita solat supaya selamat daripada apui nuraka. Aneuk, gurèe, i rumoh na tom neuseumanoe aneuk neuh? Na tom pernah neuseumanoe aneuk neuh hana seumayang suboh? Na. Meu-ék seumanoe droeneuh rayeuk dua. Pajan taneuk seumanoe aneuk meusigoe hana jaga? Yah itan jaga, ma itan jaga. Taneuk seumanoe aneuk, payah icok lé aneuk, icok ié seumanoe lé. Coba lihat. Maka geukheun lé ureueng awai. Apa kata orang dulu-dulu? Geukheun lé ureueng awai, gaséh ma 'oh leupue, gaséh du 'oh rambat, Gaséh ngon éh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Tuléh, ya. Lôn ulang sigoe teuk. Gaséh ma 'oh dapu. Gaséh du 'oh rambat. Gaséh ngon éh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Peugét keu status. Tuléh nyan. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Hana soe lek Teungku, geulek lé malaikat. Bila meunyoe malaikat lek, luar biasa pahala. Geulek malaikat, geukheun lé malaikat, "Ho malaikat mandum, ini status yang terbaik." Lek, lek, lek. Nyan status, lek status ente tak, hai, nggak bisa tidur. Tuh, galau banget. Tuh. Nah, lagi galau nih. Ya, baik kali ya. Aci peugah status lagi ya. Ya, benar. Gaséh ma 'oh dapu, coba lihat. Ibu kita menyayangi kita di dapur. Hana tapajoh bu kok susah mak tanyoe. Tapajoh bu dua aneuk. Ha ék kubu mak, kucroh bak manok jeuet. Ha ék ku mak, kucroh bak masen jeuet. Ha ék ku mak, kupeugah samsudi jeuet. Aneuk bri pajoh bu. Maka mak, mak meunyoe aneuk hana pajoh bu kok susah. Nyang geujak bak dayah. Cit nyang bak dayah nyan. Ada ku ulôn. Peugah pengumuman. Mesti contoh, di dayah tu kan ada poskonya juga. Posko panggil-panggil. Baik, peugah pengumuman, "Nur Aini, dari Lamate ada tamu." Itu dia si Nur Aini, rupanya ibunya yang datang. Yang meunyoe mak, bang diteugom. Ya Allah, geumat di badan kok pijuet kah? Hana ka pajoh bu, bu ni. Kok beu pajoh bu? Ka pajoh bu na ka deungoe. Ka teun-teun droe ka pajoh bu. Nyan aneuk bak dayah bu ni. Adak meudeh bunoe. Na ka seumayang tahajud. Na ka baca Yasin, na ka meudoa aneuk keu lôn, na ka meudoa keu ayah. Ayah ka aneuk uroe malam, hana teungeut malam. Jak piléh broh gob, aneuk lam broh, jak pinah-pinah broh, jak jok kah bak dayah. Ayah ka aneuk malam geujak u krueng, aneuk lam krueng, aneuk ayah ka bulut, ileue geubulut bajée, aneuk deumi kah, aneuk. Ka meudoa keu ayah ka aneuk, ka meudoa keu abang di rumoh. Bèk tuwoe aneuk teungoh malam ka tahajud. Na ka hafai Quran ka? Na ka hafai jubek Alfiyah ka? Na ka hafai kitab ka? Nyan pertanyaan itu pertanyaan bagus. Tapi seorang ibu begitu datang ke dayah, habéh geutanyoe na pajoh bu ka? Bèk tuwoe pajoh bu ka. Nyan pertanyaan. Maka gaséh ma 'oh dapu. Gaséh du 'oh rambat. Du nyan bahasa Pidie. Bahasa kamoe ayah. Cuba lôn minum. Gaséh du artinya kasih sayang seorang ayah sampai batas teras rumahnya. Rambat bahasa Aceh. Aci neukalon ayah watèe tanyoe keuneuk jak geutanyong, ho keuneuk jak, keuneuk jak sikula ayah. Honda na ka boh minyeuk kah? Hana ayah, neupat péng boh minyeuk Honda. Péng sikula na ka bayeue kah? Hana, neupat péng bayeue SPP. Ka abéh geujok péng, beurangkat. Sampai di situlah batas kasih sayang orang tua laki-laki. Neu gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon éh kubu. Kasih sayang seorang kawan itu sebatas kuburan. Watèe meuninggai geutanyoe icok manyèt geutanyoe igulam. Watèe teungoh igulam manyèt uroe nyoe Teungku, siblah jaroe uneuen imat manyèt, siblah jaroe wie HP. Siaran langsung telah berpulang ke rahmatullah. Semoga mayatnya diterima di sisinya. Ya, kepada kawan-kawan semua, kawan TikToker, FB, kawan kita ini sudah berpulang ke rahmatullah. Ibeudôh iba bak kuburan. Meunan trok bak kuburan, ipeuduek manyét di sampéng. Ibeudôh jih blum igrôp lam kubu. Tapike teudia that-that, tapike jih tanoh-tanoh, padahai kon. Ternyata diambil mayat kita, diturunkan. Begitu mayat kita diturunkan, selesai kita diturunkan, dia naik ke atas. Jih watèe brôk itu, dia hati-hati itu. Sangkira manyét watèe nyan jipeugah haba sikret, jikheun bak ngon, "Ha, han ka éh inoe teumalam." Puta tatu, cit kira-kira kira, puta tatu, meusti manyét jipeugah, "Sab, ka peutrön," jikheun manyét. "Bèk kawoe malam nyoe teumalam, beuh." Puta tatu. Puta tatu, jijaweueb. Ya, lé ma dia. Hana soe ilham nyan. Tidak ada orang yang berani tidur di kuburan satu malam. Ibeudôh iron tanoh, ijilhah-jilhah, tanyoe bagah-bagah, ipula bak lawah, ipeuduek batèe, mereka mengucapkan, "Goodbye, selamat tinggal. Goodbye, friend. Selamat tinggal, kawanku. Dadah." Nah, habéh dengan, coba lihat, itu batas kasih sayang kawan. Gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Begitu mereka pulang semua, yang tertinggal kita seorang diri, datanglah dua orang malaikat. "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Ini pertanyaan yang cukup mengerikan. Apa yang harus kita jawab? Puta tatu. Jawabannya, "Allahu Rabbi." Hai. Baru sanggup kita menjawab, "Allahu Rabbi, Allah itu sebagai Tuhanku," jikalau kita menguasai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, trok bak mutakalliman, sangguplah kita menguasai, maka akan keluar dari mulut kita, "Allahu Rabbi." Nyan, soe tukang peurunoe wujud nyan? Wujud qidam, gurèe. Gurèe. Itulah jasa guru kita. Ternyata sampai ke dalam kubur. Pakon wajéb meurunoe ata nyan, wujud, qidam, baqa sampai mutakalliman. Pakon wajéb meurunoe? Karena ada pertanyaan dalam kubur. Seandainya di kubur itu tidak ada pertanyaan wujud, qidam, baqa, sungguh hana wajéb meurunoe. Hana wajéb, pakon hana wajéb, hana tatanyong geupeugah meurunoe. Di donya nyoe soe na tanyong ata nyan, ci neupike juga soe na tanyong wujud, qidam nyan. Hana. Kapolsek bikin sweeping di jalan. Begitu sweeping, "Selamat malam, Pak." Malam, betul. Nama betul, "Selamat malam." Siang, puang macam Pak. Salah seuôt. Kapolsek mantong salah seuôt, ipoh dia, apalagi malaikat. Na tameuleueng ureueng ikheun, "Selamat malam, Pak." Malam. Surat kendaraannya, Pak. Ini STNK-nya, Pak. Ini SIM-nya, Pak. Itanyong lé Kapolsek, sifat yang wajib pada Allah Taala berapa? Ada mana, Pak? Ada. Ada tu dia yang Kapolsek ada dia. Nyang kurang tanya bak Kapolsek, kadang-kadang hana dong tu. Ya kan? Maka itu tidak pernah ditanyakan di dunia. Kapan itu pertanyaan itu akan muncul? Dikala kita berada di kuburan. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Dikala wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu sampai mutakallimun terkuasai, maka keluarlah dari mulut kita, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Dikala kita pernah berselawat, pernah tahu sejarah Nabi, siapa istri Nabi, anak Nabi, di mana lahirnya, di mana kuburnya. Pernah tapeugöt khanduri maulud, kita besarkan maulid Nabi, maka akan keluar dari mulut kita, "Muhammadun Nabi." Ada pertanyaan selanjutnya, "Wa ma imamuka?" Siapa imammu? Nyan peujeuet takheun Imum Daud. Geupoh lé malaikat, hana geupiah. Tidak perlu lagi jawaban imamnya siapa, Imam Husin, Imam Mae, imam-imam semua yang tinggal di Meunasah, lam Meunasah tinggal di dalam kuburan. Hanya satu yang diinginkan oleh malaikat, Al-Quranu imami. Al-Quran tu imamku. Tapi kalian dia ban tasebut Al-Quranu imami, selesai. Oh, tidak selesai. Han selesai. Malaikat pun banyak tajaweueb, Al-Quranu imami, dakwa laju. Bangai that malaikat. Coba lihat darurat militer saja, pertanyaan di pos-pos itu tidak selesai-selesai. Mana KTP? Pak, kampungnya di mana ni? Bapak kepala desanya siapa nama? Bapak ini mau ke mana, Pak? Lambro. Bromu. Lambro mana ini? Lambro Bileue. Bilangnya sudah meninggal. Enggak, Pak, itu nama kampung, Lambro Bileue. Oh, pikir Bileue Meunasah ni. Jadi pertanyaannya banyak. Le pertanyaan, kan ditanyong mau ke mana tujuan, apa tujuan Bapak? Sekarang kita mau berangkat ke Malaysia, dan kita urus paspor, kita urus paspor ya. Ditanya uji dia, mau ke mana? Mau ke Malaysia. Berapa hari di Malaysia? Apa tujuan ke Malaysia? Oh, saya ke Malaysia itu mau pergi sama kawan. Kawannya siapa nama? Jadi panjang pertanyaan. Ini paspor kau, apalagi itu baru berangkatnya empat. Malaysia paling jauh dah lewat Blang Bintang, Blang Bintang. Tapi pertanyaan paspor kita berangkat ke akhirat, itulah man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka. Siapa imammu? Al-Quranu imami. Al-Quran? Betul. Al-Quran itu imammu? Betul. Coba baca sikit. Ya, ya, baca ya. Ya, inang mama. Ladôm na ureueng deungon meutuléh alif lam mim. Tulisannya alif lam mim, tapi watèe dibaca alama, alama. Yasin, ya sa, ya sa. Meutuléh Yasin, baca ya sa. Nyan modelnya. Geukheun lé malaikat Mungkar. Eh, Nakir. Ada apa Mungkar? Hambo dia. Jangan rojak. Buang geulantak lé Nakir, tujuh lapis tanah kita masuk. Ui kudeh tertanam di pusat bumi. Lalu dicongkel kembali oleh malaikat Mungkar dengan kuku-kukunya yang paling tajam. Buang dicungke bak punggong tanoh. Geupeuteungoh tulis tetap pertanyaan. Wa ma imamuka? Siapa imam? Man teungku, dia kata, mata that hanya, peue kata lain. Sampai kapan, Bu? Sampai kiamat lah, bro. Kiamat, rupiah malaikat juga, watèe ka yub lakar kalah, rupiah malaikat ngupo. Ya, kaji, oke deh, yubi. Ha, kan? Wa ma ikhwanuka, siapa saudaramu? Ya, saudaramu. Jadi di saat saudaramu, ya, kubloe nanggroe. Iya, Bang Kasim, Bang Rin, Bang Wan, Kak Ji, Kak Ma, Kak Nabun. Di saat itulah orang-orang kaya, orang-orang berpangkat, mereka menjual kami-kami orang miskin. Mereka yang punya jabatan, mereka menjual kami yang bawahan. Ditanya oleh malaikat, "Wa ma ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Mereka menjawab, "Muslimuna wal muslimat ikhwani." Islam yang laki-laki, yang perempuan, Islam yang laki-laki dan yang perempuan itu saudara kami. Ya, baru peugah saudara. Ureueng Islam. Kalau orang Islam itu kan semua orang Islam. Yang tukang EU, mereka yang manjat kelapa, yang ba beca, yang kuet bro, itu semua saudara kita waktu dikubur. Watèe kubu baru peugah nyan saudara lôn. Idonya ikèe aneuk duri. Geutanyong lé malaikat bak ureueng sampéng, ureueng gasien, nyan nyoe saudara nyoe. Beutôi, ureueng gasien, saudara. Hantom peue lôn. Usul lé malaikat, itu orang yang di samping rumah itu. Usul lé ureueng gasien, yang rumah rayanya, yang rumah bertingkatnya. Usul malaikat. Usul lé ureueng gasien di sampéng, hana kuduri lôn. Pageue rumoh gobnyan, pageue mantong 4 meter di rumoh gobnyan. Jangankan lôn keuneuk tamong lam rumoh gobnyan, manok lôn hék grok-grok han leupah. Di pintu gerbangnya, di pintu pagarnya berdiri Satpol PP, ada satpam di sana. Bagaimana saya tahu dia itu yang punya rumah? Dia keluar dengan mobil mewahnya, kacanya tertutup, hitam pekat. Hana deuh kamoe kalon, malaikat nong han kuturi keu nyan. Geubalek keu malaikat, ureueng aja ka peubloe na ureueng gasien. Beuang! Lam tanoh hidup. Ah, watèe ka lagèe nyan peubloe kamoe gasien, nyak lé pu nyak. Tapi siapa yang akan selamat di kala itu? Orang-orang kaya yang mereka menolong orang miskin. Barulah bisa menjawab, "Muslimuna wal muslimat ikhwani." Orang Islam itu saudara saya. Geutanyong lé malaikat ureueng gasien, "Nyan nyoe saudara?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Wahai malaikat, dia saudaraku. Waktu kami lapar, mereka mengantarkan makanan kepada kami. Anak saya sakit, mereka yang memberikan bantuan. Tengah malam, malaikat, dia hidupkan mobilnya, diambil anak saya, dibawa ke rumah sakit. Jak cok aneuk lôn poh 3 malam, malaikat. Geupeuék lôn lam moto, watèe nyan diuék lam moto, kok lagak moto geuh Alphard. Di nong watèe lam moto, nyan sabé-sabé baca Al-Fatihah. Watèe kuék moto nyan, ilôn sampai tinggai silop-silop, malaikat. Kujak tinggai silop, kupikir hana peuék silop lam moto. Kok jadi? Maka geujaweueb lé malaikat, "Oh, orang kaya, benar, benar, benar. Ah, ka beutôi, muslimuna wal muslimat ikhwani, saudaramu." Ya, dia tak dia ureueng gasien. Ya kan? Ureueng gasien nyan cukup seutia ureueng. Ureueng gasien lakèe meu'ah, ureueng kaya hana seutia. Aci lé meunyoe karu, meusti nanggroe karu lagèe ureueng nyan. Soe awai plueng luwa nanggroe? Nyang awai plueng luwa nanggroe soe? Ureueng kaya. Ureueng kaya cu geubeurangkat luwa nanggroe. Ureueng gasien geublang gaki lam tanoh, hana plueng, keuneuk plueng jai. Watèe keunong pok sabé-sabé kamoe gasien. Itanyong, "Si Pulan, si Pulan, ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak." "Kurang ajar. Rumahnya mana?" "Nggak tahu, Pak." Padahai sampai rumah banyak cit. Puang lé poh ureueng gasien geuteunjuk, iga adalah ureueng gasien. Ureueng kaya luwa nanggroe ni. Meunan aman bruh ureueng kaya. Watèe geuék caleg baru peugah, "Lôn tuan astri asli putra Lambro." Eh, leubo. Lôn peugah anu, geujok. Kan? Bagaimana? Kita kembali kepada sejarah tadi pertama. Jadi, kehidupan tanyoe lam gampông lagèe ureueng main bola. Jadi, jangan lupa kipernya. Ini yang saya ingat. Bèk tuwoe keu ulama. Jangan lupakan orang-orang alim. Mereka capek sekali. Hek dah. Memang nampaknya mereka senang hari ini. Tapi kek tengok senang dah yang budak. Tapi karena jasa-jasa mereka. Kini kalau pakon lam ateueh nyoe hana karu-karu. Na abi di dayah. Na abu di dayah, lam ateueh ithèe, troh u ban saboh nyan. Pat kaya beuet, dayah lam ateueh, ithèe lam ateueh. Malam nyoe lôn tuan leupah lumba rakan lôn tuan. Kamoe saboh profesi jak-jak ceuramah cit. Abi Afidin, beliau ketua Sirul Mubtadin Pidie. Bunoe lôn piôh di Pidie jih, bak kanto Sirul Mubtadin geulakèe jak beliau. Ternyata beliau juga pernah alumni nyang pat pada. Baik, Darul Maarif. Itu Sabri. Darul Maarif. Ha, bak dayah nyang 14 anak dah, Darul Maarif, ha. Oh, sumbangan untuk pembangunan meunasah. Ilôn leubeh keu yue treun. Leubeh keu surat tunggu turun. Ilôn kudu mi bak awak lu. Kai lé. Ha, mungkin lagi aneuk sumbangan jih untuk meunasah neujok. Ya, kai lé. Meunyoe meunan kembali kepada cerita tadi, ka? Nah, maka lam ateueh ithèe, alhamdulillah. Ada ulama di kita, inoe nanggroe nyoe sebenarnya juga dekat, ka? Na dayah lam ateueh nyoe, na Baitul Sabri, tanyoe na nyang pat, ya kan? Apa? Na Baitul Darul Maarif. Ha? Ha, ada nyan tempat na dayah Abu Laikiti tanyoe kan? Kok jai dayah, na ulama-ulama dayah, masya Allah. Ya, na Abu Dilung Ilom dan sebagainya. Maka hebat that ureueng nyoe. Alhamdulillah. Ingatlah pada jasa-jasa mereka. Hadirin yang berbahagia, maka malam nyoe kita kembali dengan berkat kerjasama walau tidak sama kerja, kita buatlah sebuah acara Maulid Nabi. Maulid Nabi di Aceh bak aneh maulid. Belum pernah terjadi di luar Aceh. Mungkin Bapak dari mana, Pak? Padang? Ah, dari Padang. Bapak dari Padang. Padang Sidikuan, Pak, ya. Ah, di Aceh ada Padang juga. Ada Padang Wali Watidi. Kami ada Padang-Padang juga, Pak. Tapi Padang lain. Coba lihat. Di Aceh ini aneh maulid, Pak. Mungkin kalau di luar Aceh, mungkin maulidnya kalau maulid Nabi itu 12 Rabiul Awal, habis itu selesai, Pak, kan? Selesai. Yang daerah luar, di Padang dan saboh nyan, 12 Rabiul Awal, setelah itu habis. Di Aceh ini 4 bulan maulid. 4 bulan, Pak, maulid. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Begitu antusias orang Aceh terhadap maulid. 4 bulan maulid. Nyoe keuh sang nyoe pakat-pakat lam sampai Ramadan mantong mulod. Begitu antusias kita peringati maulid. Pakon tapeurayeuk maulid? Ya, ini jawabannya. Nyoe, pakon geutanyoe tapeurayeuk maulid Nabi? Allah Ta'ala menciptakan dunia. Allah menciptakan dunia. Dunia ini sangat hina dalam pandangan Allah. Sampai Allah neukheun dalam kitab Dusuki, dalam kitab Tauhid, Allah menjelaskan, andai kata dunia ini ada harganya di sisi Allah setimbang sayap nyamuk, duek sayeuep jameuk, andai kata tacok sayeuep jameuk tatimang, berapa mili itu sayap nyamak? Sayap nyamuk. Sayap nyamuk kan berapa mili? Kan? Hana tatu'oh, ya kan? Kalau mungkin tengah mili, hana sayeuep jameuk. Andai kata dunia ini ada harga di sisi Allah setimbang sayap nyamuk, Allah tidak akan pernah memberikan setetes air kepada kafir. Hana geubri lé Allah keu kafir. Tapi hari ini terbukti kafir-kafir leubeh seunang secara dunia, secara kasat mata, kafir leubeh seunang daripada orang Islam. Kan leubeh seunang kafir, ureueng nyang tantang tadi ngon ureueng jeulaih. Ya kan? Nyoe kan seunang kafir kan? Ya, dan kafir ureueng nyang macam kafir. Yang Cristiano Ronaldo sipatu jih mantong dari meuh. Mereka punya jet pribadi, punya pulau. Uroe jih keunan penyanyi, na penyanyi Amerika saboh, Michael Jackson. Keunan Michael Jackson, penyanyi Amerika itu yang berkulit hitam. Akhirnya operasi jadi kulit putih. Dia memiliki pulau. Pulau na jih, ubé raya pulau, penuh pulau itu punya dia semua. Begitu hebat kafir. Kaya ada kafir kepada Allah. Malah yang aneh tanyoe ureueng Islam, itanyoe kan doa-doa kaya, nah, tapi kaya hai dia. Na doa kaya, lôn peurunoe doa kaya. Ha, lôn peurunoe doa kaya. Na nyang gasien na barang. Ci tunyok jaroe. Nyang gasien tunyok jaroe. Pat nyang gasien Pak Dewan ni, dia tulis. Galak that beugasien-gasien tu. Doa kaya, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini, kita wadud, aghnina, meunyoe ramé nyan tu. Itu kan doa kaya, Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Nyang habéh aneh, doa-doa kaya. Watèe likheun Al-Fatihah, hidup ilmu, bak beutôi bak leubeh silop. Geuwoe rumoh gadôh gari. Geukalon nyang geurupoh maté manok. Heh, dikhem nunggu imum doa, doa kaya. Peue nyang na, habéh mandum bikée. Kenapa kita tidak diberikan kaya oleh Allah? Nabi kita saja miskin. Nabi tanyoe gasien. Nabi malah berdoa beugasien. Na doa Nabi nyang hana jeuet kheun lé geutanyoe. Doa-doa Nabi, tapi hana jeuet kheun lé. Na ureueng jeuet kheun hana jeuet sot amin. Na jeuet sot amin. Nak lôn peurunoe doa Nabi saboh. Nyoe langka that, jareueng that lôn deungoe ureueng baca doa nyoe. Aci deungoe, ini doa Nabi yang sering Nabi baca. Allahumma ja'al ibni, Allahumma ahyini ya Allah miskinan. Ini doa Nabi. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Ini doa Nabi. Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan saya dalam keadaan miskin. Wa amitni miskinan, matikan saya dalam keadaan miskin. Begitu Nabi meninggal, sapeue hana tinggai. Meujakan Nabi. Rumah Nabi di kala panas, tembus cahya matahari u dalam gudong-gudong sungu. Watèe leupie teungku ija hana Nabi. Begitu miskin Nabi kita. Beliau minta, "Ya Allah, ahyini miskinan, hidupkan saya dalam miskin. Wa amitni miskinan, matikan saya dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin, dan himpunkan saya, kumpulkan saya di hari kiamat dengan orang-orang miskin." Doa Nabi. Nyang doa nyan meusti baca dulu imum, neujeuet kheun amin. Meunyoe hana tateupeue makna, takheun amin, nyan tateupeue. Takat di imum, "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, hidupkan kami dalam keadaan miskin. Aneuk muda likot dikheun, di kamoe ka hék mita péng, macam-macam keu imum. "Wa amitna, ya Allah, miskinan." Neupeumaté kamoe dalam keadaan gasien. Keu imum, tu aneuk muda, meunyoe seunang neuduek keu imum, neuduek, hana neutreuk. Macam-macam doa. Kamoe malam-malam meupeugah uroe. Malam-malam mita péng, uroe malam, keudè-keudè kamoe peugah nan siang malam. Hana teubiet-teubiet lam keudè. Droeneuh lakèe beugaséh, nyak lé ku neukeudè. Kecuali hana jiteupeue makna jeuet. Amin, amin, nyan na. Cuba lihat, maka geupeugasien udép nyoe. Maka neukheun lé Allah Taala, dunia ini sangat hina. Apa kata Nabi? Neukheun lé Nabi, "Ad-dunya jifah," dunia ini bangkai. Maka dunia ini tempat hina, dunia ini tempat kekurangan, bukan tempat kesempurnaan. Ha, donya nyoe na sempurna? Hana, yang sempurna itu akhirat. Di dunia ini tidak sempurna, tapi ada sempurna. Walau tidak sempurna, yang sempurna di dunia ini cuma rokok, rokok sempurna. Rukok meutuléh sempurna. Tapi beuneuteupeu donya nyoe hana sempurna, maka kurang di dunia ini. Tidak ada yang sempurna. Sidroe ureueng inong geukamoe, geukalon kamoe agam. Lagèe ikheun lé bunoe kana pantun, protokol bunoe pantun. Watèe peugah bunoe, wahé ganteng iba. Hana uroe lôn pantun. Jadi rupanya uroe nyoe, saat nyoe, protokol tadi pantun. Pak Ramil juga bisa pantun, masya Allah. Lôn tuan, lôn pantun apa? Coba lihat pantun saya. Anak kancil jatuh ke jurang. Udah. Hana sambungan, anak kancil jatuh ke jurang, ya mati lah, apa sambungannya? Cakap-cakap, anak kancil dalam jurang tu. Udah. Coba lihat, tidak ada yang sempurna di dunia ini. Ibu-ibu yang perempuan, bukan lepas dalam ni ibu-ibu cantik-cantik semua. Yo memang luar biasa ureueng inong, cantik-cantik mandum, ilôn ba na kalon. Ya, pat ada kalon ramé itu. Sidroe ureueng inong geukalon kamoe agam. Apa kata perempuan itu? "Ganteng kali abang itu, cukup ganteng, Bang." Ureueng raya panyang, misé raya, idong mancung, masya Allah. Tapi ada kurangnya. Ah, pasti ada kurangnya. Karena dunia ini tempat kurang. Jadi, peue kureueng jih, na kureueng bacut. Peue kureueng bacut, entah geusilak tupi, jikhan hana u. Ternyata botak setengah. Kamoe agam meukalon droeneuh ureueng inong juga demikian. Cantik kali perempuan tersebut. Lagak that inong nyan, kulit putih, idong mancung, babah ubit. Aneuk mata geuneuk geuteuntèe dua batri. Itu kurangnya. Matanya besar sekali. Nadong lagak mata, matanya begitu sayu, idong mancung. Oh, ma, kulitnya putih, tapi na salah bacut. Salah jih pakon? Babah lagèe plôk susu geuh. Lagak mata, lagak idong, lagak babah. Rup ternyata badan hana lagak. Igob laén langsing, geuh nyan langsung pun sagoe teuma. Maka dunia ini tidak ada yang sempurna. Tapeugah rumoh saboh, watèe tapeugah rumoh, ipeugah lé ureueng, lagak that rumoh nyan, tari that rumoh nyan. Tapi na kureueng bacut, peue kureueng, pintoe jih roh buka siblah, adak buka dua cukup mantap. Ka kureueng pintoe. Beudôh po rumoh geupeugah pintoe buka dua, geukheun lé ureueng, jeundela hana gèt, kaca jih polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, cukup mantap. Tapeugah kaca bungong na ureueng kheun, rumoh geudeungki gèt jih, meunyoe hana pageue hana lagak. Beudôh ureueng po rumoh, 500 juta bèk geupeugah pageue. Teuh geupeugah pageue, ipeugah lé ureueng, rumoh nyan lagak, miyueb bacut. Seandainya lhèe aneuk, aneuk inong cukup mantap. Nyan bak soe tayue beuet, meukan bak tsunami dah udah. Soe lheueh tapeugah aneuk reunyeun lhèe neuk, rumoh kok lagak, cèt kok lagak, ikheun lé ureueng ma lagak that rumoh, tari that rumoh nyang luar biasa. Tapi salah bacut, na salah cit lom. Buta salah, ila mateuk tinggai, nak bak teungoh kota Banda Aceh, kok lagak. Nyang pih payah diulang tsunami di Ubud lah. Jadi tidak ada yang sempurna hidup di dunia, karena kesempurnaan itu ada di akhirat. Na deungoe lé mantong? Nyoe na tiep-tiep dakwah. Kali ubah Pak Geuchik bunoe, insya Allah, popo dua tapi hujung Pak Geuchik, ya. Ironi segala that beumeuninggai lôn. Kan? Allah ciptakan dunia ini hina. Dunia hina. Tapi yang aneh, di dalam dunia yang hina ini ada Allah ciptakan tempat mulia, na tanoh yang mulia. Ada tempat mulia, ada bulan mulia, ada hari mulia, ada buku mulia, ada tutur kata yang mulia. Yang terakhir, ada manusia yang paling mulia. Padahal dunia hina. Yang pertama, na tanoh, tanoh mulia, geupeugah lé Allah. Tah tanoh mulia, itulah tanoh su-, Nyan geuteupeue lé panitia, pakon teungku panas that, geupeuduk keubah ngon leubeh panas that. Ka. Aci neukalon miyueb, na tanoh, tanoh mulia, itulah tanah suci. Maka ureueng Aceh geukheun ho neuneujak, insya Allah keuneuk beurangkat u tanoh mulia, itulah tanah suci, itu tempat yang mulia. Jadi bumoe begitu luas bumi ini Allah ciptakan, ada tanah mulia, itulah tanah Mekah, Madinah. Maka dinamakan tanah mulia, tanah suci. Kami hanya kaiba nyan kota. Nanti kaiba kota untuk meunasah. Nah, neucok péng neukik keu seudeukah. Nah, neuniet pahala keu ureueng syik nyang ka hana lé. Ha, meusi neuniet, bianto neukirém bakso, es campur. Neukira-kira padum es campur ngon bakso padum? Ha, meunyoe bakso kira-kira 15, ha. Bakso 15, es campur 5.000 juta tu. 20. Berarti meunyoe mak droeneuh ka meuninggai, ya Allah, neupeutroh pahala geulantoe lôn jok bakso ngon es campur keu mak lôn. 20 di. Masih meuninggai ngon ayah, ayah ka meuninggai, 40. Aneuk meuninggai saboh teungku, 60. Lakoe ka meuninggai teungku, uma lakoe hai bakso mantong ya, na tamah laén lom. Berarti 100. Hai teungku, mak tuan ka meuninggai, 150. Ayah tuan meuninggai, 250 lah nyang ka leungkap mandum bak rumoh meuninggai. Betul. Bèk jak jok 2.000. 2.000. Ya Allah, neupeutroh keu keuluwarga, 2.000 dulu, hampir kau, eh. Beutôi di arwah ka pulang péng-péng. Kita kawan dakwah lah, yo. Yo kacau dakwah. Dah, yo, yo, berikan. Nyang hana mé péng dalam saku jih. Dah, dalam saku jih kena. Nyang tuha-tuha. Nyang ka lheueh kawin. Nyang aneuk gadih bèk. Hana tuha aneuk gadih lawét nyoe, nyan lawét patu jak pada kuah. Kembali kepada cerita bunoe. Ya, nyoe hati-hati jangan dengar dakwah malam ni bupang. Sebab nyoe dakwah malam nyoe meutuka-tuka meubiza di badan. Ka. Jadi ada yang pertama, tanoh mulia. Allah ciptakan dunia hina, tapi ada tanah mulia. Satu. Yang kedua, ada tempat mulia. Apa itu tempat yang mulia? Geupeugah lé Allah dalam dunia, Ka'bah. Termasuk benda mulia. Jadi Ka'bah nyan tempat yang paling mulia. Ka'bah itu cahayanya tembus sampai tujuh lapis langit. Tumbuh cahaya Ka'bah nyan sampai tujuh lapis langit. Enteuk lôn peugah lom tempat-tempat nyang beudôh cahaya semacam Ka'bah. Na, termasuk bak gampông nyoe na. Jadi cahaya jih tembus u langit, nyang na deuh kalon malaikat. Manusia hana deuh. Allah Taala memang geuciptakan lagèe nyan. Na enteuk nyang deuh ikalon lé manusia geupisah lom lé Allah. Manusia tertentu mantong deuh kalon. Han deuh ikalon lé manusia laén. Nah, nyan apa? Jadi semacam kepada para nabi Allah berikan ada semacam ilmu laduni namanya. Jadi ilmu laduni nyan geuteupeue akan terjadi ukeue. Satu contoh Nabi Khidir. Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet saboh. Geu-eu aneuk miet ubit, geuhôi, geumat, geuceukak, geuceukak sampai maté. Watèe nyan na Nabi Musa di samping. Geutanyong lé Nabi Musa, "Khidir, kenapa engkau bunuh anak kecil itu?" Akhirnya dibongkar rahasia oleh Nabi Khidir. Apa kata Nabi Khidir? "Aneuk nyoe meunyoe hana kupoh yoh manyak, watèe rayeuk jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, leubeh bahaya jih daripada Namrud, Karun dan sebagainya. Maka lebih baik dia mati semasa kecil." Nyan, geupoh lé Nabi Khidir. Jadi Nabi Khidir nyan geuteupeue akan terjadi ukeue. Ini dinamakan ilmu laduni. Kepada para ulama-ulama ada yang dinamakan ini kasyaf. Jadi kasyaf itu terbuka pandangan ke depan. Maka ini kehebatan ulama. Hari ini seorang arsitek, arsitek itu bisa memprediksikan sebuah bangunan 20, 30, 40 tahun. Dia tahu kekuatan bangunan ini. Nyoe bangunan nyoe 25 thon akan bertahan. Maka bila sampai 25 tahun bangunan itu dirobohkan. Maka meunyoe neujak u Arab, di Arab nyan kadang-kadang taeu hotel-hotel nyan, hotel nyan mantong gét. Tapi ka ipeuleudak, diisi dinamit, diledakkan, dihancurkan. Kenapa? Targetnya sudah habis. Nah, ini prediksi insinyur arsitek 25 tahun. Tapi ulama itu bisa memprediksikan seumur dunia. Seumur dunia. Teh contoh prediksi ulama. Coba lihat. Neutamong lam masjid, begitu kita masuk di masjid, di meunasah, di surau, na jadwal solat seumur dunia. Bak jadwal solat nyan ci neukalon. Ini prediksi ulama. Hari ini 2025, tapi ulama tahu 2030 keluar matahari jam sekian, jam 7.30, sudah tahu ulama. Geuteupeue iteubiet syuruk keluar matahari. Dan tenggelamnya matahari, dan matahari waktu zuhur. Ya, ci neukalon jadwal solat seumur masa, kan? Ya, ni prediksi ulama ni. Uroe nyoe sampai kiamat geuteupeue lé ulama. Nyoe mata uroe nyoe Khadijah, leuhô ka keujadian, 2027, leuhô poh 12 lewat 15. Sudah tahu ulama, keluar matahari, syuruk matahari, 6.30 dan sebagainya. Sudah tahu ulama. Berarti hebat that ulama. Maka inilah yang diberikan nama dengan nama kasyaf. Dah contoh ureueng kasyaf nyan, semacam di Aceh dulu ada Teungku Syik Tanoh Abee. Nah, di Jantho, kan? Ada Teungku Syik Tanoh Abee, itu ulama kami yang sangat hebat. Teungku Syik Tanoh Abee watèe itimbak bom lé Belanda. Begitu Belanda menjatuhkan bom, ditangkap oleh Teungku Syik Tanoh Abee dengan tangan kosong. Geuteugom aneuk bom, puang, geusambot. Belum pernah terjadi di muka bumi orang yang bisa menangkap bom dengan tangannya. Teukeujot Belanda, teuhah babah Belanda. Geucok aneuk bom, geujok pulang bak Belanda. Nyak nda, cok pulang dah. Sampai hari ini masih disimpan oleh Belanda itu kenang-kenangan dari ulama Aceh. Maka beliau sanggup memprediksi. Lôn tuan pernah lôn tuan dakwah di Jantho semalam, lôn tuan dakwah, geukheun lé sidroe ureueng, "Teungku Walid, bèk neuwoe malam nyoe neupiôh bak dayah Tanoh Abee jak." Lôn peugah lôn, "Bèk lé Abu ka jula, bèk neujak siat u Tanoh Abee, siat mantong." Lôn peugah ka teungoh malam Abu ka jula, walaupun ka teungoh malam neujak siat. Geucok lôn watèe nyan geuba u Tanoh Abee. Sampai u Tanoh Abee geubuka kuburan Teungku Syik Tanoh Abee teungoh malam. Sampai lôn kalon kitab-kitab nyang na dalam kuburan Teungku Tanoh Abee, meupeuduek kitab dalam kaca mandum. Lôn tanyong nyoe kitab-kitab nyoe soe po, geujaweueb lé nyang ba nyan, nyoe adalah tulisan tangan Teungku Syik Tanoh Abee. Sampai dudoe akhir singkat cerita, lôn tuan geuba bak balèe saboh nyang na kulam ikeue. Geukheun lé Teungku nyan, nyoe bak kulam nyoe, nyoe balèe nyoe teumpat rapat-rapat jameun, watèe jameun prang-prang Belanda jameun nyoe teumpat rapat. Jadi ureueng nyang watèe keuneuk rapat geuyue ék u balèe lé Abu, Abu geudong bak pintoe nyan, geupeugah lagèe nyan. Peudeueng sikrek geumat bak jaroe. Ureueng geuyue rhah gaki lam kulam, rhah gaki ék u balèe. Nyan geupeuriksa ureueng bak gaki. Meunyoe gaki bulut, geuyue ék watée balée. Tapi meunyoe lheueh gaki watée ék han bulut gaki, nyan cuak bahasa Jawa. Dia pengkhianat. Nyan geutarek peudeueng lé Teungku Chik Tanoh Abée geukheun bak ureueng nyan, "Ya Allah, kah bék kupoh takue keu nyoe." Hék irah gaki lam kulam han bulut, han bulut, nyan tanda pengkhianat. Dan na kejadian. Ya, itu karamahnya Teungku Chik Tanoh Abée yang ada di Pati, di Tanoh Abée. Ya, jadi nyoe kasyaf, ureueng nyan kasyaf. Sampai na lôn tuan deungoe saboh cerita, Teungku Chik Tanoh Abée watée nyan geujak ceuramah daerah Lampanah. Lampanah u daerah Seulimum di watée. Ha, watée geujak ceuramah, geuwoe ceuramah malam, watée nyan jak intat nyan ngon moto, moto Chevrolet jameun. Watée woe teungoh malam, maté moto bak jalan. Watée nyan ka hana ureueng meukat minyeuk dum. Galom lagée lawét nyoe ureueng meukat minyeuk. Watée maté moto, geutanyong lé Teungku Chik Tanoh Abée bak ureueng mé moto. "Pakon nyan?" "Abéh minyeuk, Abu." Geuseuôt lé Abu Chik Tanoh Abée, "Meusi taboh ie hai jih." Itu lé geupeugah, "Ho, Abu, ciboh sigoe. Ciboh ie." Rupanya jih hana dawa-dawa, nyang ureueng hana dawa ulama. Ibeudôh icok ie, jak curong ie bak mon, iboh lam meusén. Udeb moto. Udeb. Sampai u dayah Tanoh Abée jiintat, lheueh jiintat Abu nyan bisa, geukheun lé Abu bak supir nyan, "Nyan kawoe laju, singoh bék kaboh ie lé, bah kaboh minyeuk lom." Sineuk keulebihan Abu Chik Tanoh Abée, moto jieb minyeuk geupasoe ie udeb. Nyan keulebihan Abu Chik Tanoh Abée. Geutanyoe moto solar meupasoe Pertalite bak galon deudong hai nyan. Maka lôn tuan teulat bacut trok keunoe-keunoe, antri kamoe di jantong. Antrian kok trép lôn preh, meunan trok jatah lôn saboh teuk, tah watée meugreb, pluk ipeuduek palang, plak ipeumaté. Hana pernah peugah. Hok jak lôn kalang antrian. Maka lôn preh aju nyan lôn seumayang meugreb-meugreb, trép bacut dibuka, maka teulat lôn. I panitia ka iteubiet reuôh lam kulkas. Susah kerjaan telepon, hana preh-preh telepon panitia. Dong kuena, kuena. Alah, aju kubot galon-galon, aju kubot galon-galon kubak. Jadi tiep malam kamoe nyoe antri. Antri sabe-sabe. Kadang-kadang hék lôn tuan antri, malam nyoe pernah lôn antri padum jeuem troh giliran lôn ibot jaroe, habéh minyeuk dua. Ilôn udah trép antri. Jadi nyoe bukan sebuah tertawaan, tapi nyoe sebuah PR kepada Bapak DPR. Lôn baru. Neumusu tiga ke. Uroe nyoe di Aceh Pertalite antri. Pertamax antri, solar antri, nyang galom antri, engkau minyak angén. Pupuk ka keunan dakwah mulu. Kita bak kalau. Kalau lupa mulu dakwah masa lebih tak kita. Ka. Jadi pertama Ka'bah bunoe cahaya tembus u langét. Ini tempat yang mulia. Setelah tanah mulia, tempat mulia itu Ka'bah atau benda mulia. Satu. Selain daripada Ka'bah, dalam benda mulia, masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid itu juga rumah Allah. Maka tempat mulia masjid. Coba lihat kejadian tsunami, Allah sisakan masjid. Banda Aceh meuseujid hana geupinah lé Allah. Di Ulèe lheueh meuseujid seulamat. Le that masjid-masjid nyang seulamat. Dan mereka yang lari ke masjid, Allah selamatkan bersama masjid. Di donya mantong jeuet keu contoh, ureueng nyang plueng meuseujid seulamat. Dan nyang aneh, watèe tsunami na ureueng lheueh geuplueng lam meuseujid, geukalon ié raya that, geuteubiet u luwa meuseujid, bum, meucudom lé ié. Kenapa dia meninggal di luar masjid? Ternyata di dunia saja dia ragu kepada masjid, Allah tidak selamatkan dia, apalagi di akhirat. Di donya ragu keu meuseujid, abéh keuh. Ternyata masjid Allah selamatkan. Dan le that-that masjid nyang bak binéh laôt. Ulèe lheueh keu bak binéh ié meuseujid, Allah selamatkan. Maka tempat yang mulia yang kedua setelah Ka'bah adalah masjid. Nyang keulhèe, nyang tempat mulia, itu cahayanya tembus tujuh lapis langit. Yang ketiga, tempat yang paling mulia di dunia ini adalah rumoh nyang na ureueng baca Quran. Rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Uroe nyoe tamita rumoh nyan. Bèk karu, ya. Seungab aneuk. Beuteunang aneuk, keuneuk peurunoe ma keu dia. Bak ramé aju droe nyoe keunoe. Makin kuah, makin trok ju. Lé pane barang lé ekspor. Na lam kawan si, bibit lé lam. Ya Allah, ya Rabbi. Ramé macam dah jenguk dia di daerah. Tak kena beri uleh, Mak. Tak ubur-ubur dah lah, Mak. 6 buleuen kau ikut. Ya. Kena dulu, kena. Teumpat nyang mulia, rumoh nyang na ureuëng baca Al-Quran, ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Uroe nyoe rumoh lagée nyan na ya cek pat takue. Hana lé. Meunyoe meunan nyang na tinggai rumoh ureuëng baca Quran, teumpat orang baca Al-Quran, baca kitab, itulah pesantren. Rumoh-rumoh beuet. Ya, maka pesantren dan tempat pengajian itu cahayanya tembus sampai tujuh lapis langit. Selain daripada Ka'bah, masjid, rumah yang ada orang baca Al-Quran. Seupôt rumoh lom yang cahayanya bisa menembus langit. Rumoh nyang na ureuëng, nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan nyang po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Ya, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Seupôt rumoh nyang na aneuk yatim? Seupôt. Rumoh nyang na aneuk yatim uroe nyoe, lôn tuan yakin 100%. Nyang na aneuk yatim pasti rumoh inong janda. Janda itu terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda hana aneuk yatim. Kon saban mandum. Na janda nyang na aneuk yatim, artinya anaknya masih belum dewasa, aneuk gohlom balek, ayahnya meninggal. Itu janda yang ada anak yatim. Yang kedua, na janda i rumoh aneuk jih ubit gohlom balek, tapi ayahnya bukan meninggal, ayahnya meninggalkan ibunya. Ayah berangkat ke Malaysia, ayah kawin dengan Isabella, ibunya jumpa Bang Isa. Itu janda juga, tapi termasuk dalam kategori janda bolong. Lain bukan begitu. Rumoh nyang na aneuk yatim. Maka rumah itu, kata Rasul, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Saya dan orang yang menanggung anak yatim itu ada dalam syurga. Ureuëng nyang tanggong aneuk yatim, ya, kini nyang janda. Ureuëng nyang tanggong aneuk yatim. Siapa yang mau menanggung anak yatim? Rupanya le that-that geutanyoe uroe nyoe taabaikan aneuk yatim. Kita memberi santunan anak yatim, mohon maaf, lakée maaf, memberikan santunan anak yatim di bulan Maulid. Bulan Maulid, tayue nyan lagée nyoe, tapeugah dakwah, tayue ék aneuk yatim, tacok amplop. Kita ambil amplop, kita kasih anak yatim. Sa, tamat ulée tagusuk-gusuk. 10 droe aneuk yatim. Berapa uang yang kita kasih untuk anak yatim? 10 orang. 100 ribée, 10 droe 1 juta. Taruhlah 100, 200 ribu, 150 ribu. Tajok keu aneuk yatim. Pajan tajok tinggai tu, maulid ukeue. Jadi 100 ribu maulid ini kita suruh tunggu dia maulid depan. Seumeu udeb sigoe aneuk yatim. Seolah-olah ka teuma aneuk yatim cok ju péng 400, tamong lam museum. Maulid ukeue kamoe tahu tinggai tu. Kita suruh bertahan anak yatim dengan uang 100 ribu setahun. Kebutuhan anak yatim itu sama seperti kebutuhan anak-anak kita. Saban heueh jih lagée aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe yue bloe moto remote bak ayah, anak yatim juga kepingin. Ayah, neubloe beudé ayah, dia minta pistol-pistolan. Beudé lagée anak kita juga mau begitu. Uroe nyoe péng 100 ribée lakée meu'ah, tajok keu aneuk yatim 100 ribée sapo. 100 ribée uroe nyoe lakée meu'ah. Kita cari uang 100.000 itu, Bu, satu hari, TSLD kita. Ibu tahu TSLD? Tahu, teusak lidah tu. Tamita kan 100.000 teusak lidah. Tapi uang 100.000 itu tidak ada harganya. Oh, ya, buyueng péng 100.000 lakèe meu'ah. Tamita memang taakui hék that 100.000, tapi hana yum, kamoe agam, nyoe 100.000 lakèe meu'ah, nyoe kamoe agam. 100.000 mudah teubiet keuluwa dari rukok. Rukok mil, 30.000 yum. 38. 36, 37, 38.000. Nyoe meunyoe taba péng 100.000, sa, rukok saboh bungkôh, kèh saboh, 20.000. Tinggai péng 60. Tabeudôh tajak bak keudè uroe nyoe, bak kafe. Jak jép kupi espresso. Espresso nyan glah jih binoe, glah binoe. Nyan glah nyan meureukan untuk tabi ie keu meurumpok lam jeuntra. Ubé glah meurumpok jép ie nyan. Meurumpok abah jih ubeut, item 3 minggu. Tapi watèe tabi keu neuboh keu kamoe, kamoe lhèe gapreh nyan. Kali geubeuet, lé-lé. Tabuka kabeh. Kadang padum bang, 20.000, 15, 15.000, lhèe gapreh, 15. Tajak bak keudè nyan, 15.000 tabloe kupi, saboh ciriek, 16 droe tajép. Tapi karena espresso hari ini, espresso sangat, itu tajép lhèe droe nyan, 15.000. Coba bayangkan tadi rokok saja 40.000, tamah nyan 20, 60.000. Dalam tapajoh mi saboh pingan. Meunyoe seumpat mi daging. Meunyoe roh tajak keudeh ipat, Simpang Mesra nyang lôn kalon nyang viral. Krep, bukan. Bing krep nyan. Nyan meunyoe tapajoh bing krep nyan, meunyoe taba Honda, payah tajoh Honda lagi. Ada Honda apa? Nyan hinan bing krep nyan. Meunyoe seumpat bing krep di Singapura, Malaysia, nyan cit rumoh payah taba Malaysia, rumoh. Ya, 100.000. Ya, 100.000. Mi saboh pingan, rukok saboh bungkôh, kupi saboh glah, 100 nyang lewat. Nyoe seumpat ijak ngon teungoh tapajoh nyan, nyoe pura-pura hana manam bri joh laén tadi. Bahkan, yo dilakèe lé ngon. Meunyoe seumpat ngon ka ijak ukeue, itu keh laba pajan trok nyoe. Aku pura-pura joh, bang, anak-anak na lalé ngapi. Roh tadeng lagi ka JB, até meunoe duek, duek, dan lakèe babah bubek di je. Dan tanyong lagi ka JB, kujil pisau, kam ramah tu. Meunan dua até, duek, duek, duek até. Itanyong teungoh pajoh mi. Dan tanyong lagi ka pajoh mi, jeuet cit itu. Itanyong tapeutabah keu mamèh, dah, ijih kan keu mamèh, taka-taka ai pajoh. Oh, jumlah sedekah lom. Itu bukan urutan lom. Jumlah sedekah 1.394.000 rupiah. Nyoe péng 2.000 seupôt. Tak. Meunyoe roh datang bak jih ka pajoh mi, pajoh itu, ka maté. Ingat, ya Allah, paki nasib lôn, beutroe ureueng laén nyan pat keumutang. Atau meunyoe salah-salah, ka teubiet cit KTP dah, ka teubiet. Ka teubiet KTP lé bang bu. Singoh bu bisa lah. Dan 100.000, tateubiet bak keudè han sih. Nyan 100.000. Hari ini kita berikan untuk anak yatim 100.000. 100.000. Tapi mereka harus bertahan dengan uang 100.000 sampai Maulid depan. Hana yum meunyoe péng 100.000. Lakèe ma, hai. Keunoe, keunoe. Lôn jak keunoe malam nyoe hana lôn lakèe péng bak droeneuh, hana lôn lakèe péng. Bak panitia, ci tanyong bak panitia, na lôn peugah lôn malam nyoe harus neubayeue sekian, lôn jak dari Tualang Cut keunoe, hana. Meupéng minyeuk moto hana lôn lakèe. Lôn jak keudroe. Kami pendak di Aceh, pendakwah top. Tahu top. TOP, tanpa ongkos pigi. Meunyoe Abdul Somad jak malam nyoe bak hotel mewah, yak tueng Abdul Somad ngon Alphard, tapi Abdul Wahid ngon Al-Fatihah jak. Meusi malam nyoe péng droeneuh, ya lakèe meu'ah, bukan lôn hina, bukan lôn hina. Meusi malam nyoe péng panitia 5 juta, 7 juta, 8 juta, péng 10 hanjeuet neujeuet undang Abdul Somad. Ha, tapi Abdul Rahim lapan goe neujeuet nyan. Maka lôn malam nyoe hana jak mita péng, kamoe pendakwah hana jak mita péng. Tapi meusi malam nyoe lheueh dakwah lôn, nyoe lakèe meu'ah, neujok péng keu lôn 100 ribèe. Lôn meubacut hana beungèh, Bu, ikhlas that lôn. 100 ribèe neujok péng lôn ikhlas karena Allah malam nyoe. Hana beungèh lôn, tapi kutanda gampông nyoe sampai kiamat. Minyeuk moto dari Tuan Lamcu tajak woe 500 ribèe, bèe. Minyeuk moto nyan dalam makan. Itu membangun tu. Ya, maka lôn peugah bunoe, artinya bukan cari duit, tapi tidak ada harga duit hari ini. Apalagi nyang tabi keu aneuk yatim, 100 ribèe. Maka untuk ke depan, bukan anaknya yang harus kita bantu. Yang membantu anak yatim itu supaya tersalurkan bantuan kepada anak yatim. Tiap hari, tiap waktu diberikan makan untuk anak yatim. Maka nyang tabantu nyan lagèe aneuk yatim. Soe cit ma jih tabantu. Ci bantu mak nyang teuh bantu aneuk tu. Dia yang lebih tahu tentang anaknya, apa kebutuhan anaknya. Maka beri bantuan kepada ibunya. Ho Pak Geuchik ukeue, ho Pak Anggota Dewan, hei, neuhei mak aneuk yatim. Bu, meunan jak. Mak, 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 mak aneuk yatim semua ke depan. Neutanyong bak ibu ngon aneuk yatim. Ibu, apa yang perlu kami bantu? Peue nyang perlu kamoe bantu droen? Geuseuôt lé mak aneuk yatim, Pak. Lôn Pak kan. Bèk karu nyan. Halo. Bèk karu teungoh lôn peugah keu mak keuh. Ha, geutanyong bak mak aneuk yatim, peue nyang peureulèe kamoe bantu? Geuseuôt lé mak aneuk yatim, Pak, lôn na reuncana lôn meukat gorengan. Lôn kalon bak bandara kapai, po-po kapai, ureueng ka mulai ramé keunan tu. Bak binéh pageue nyan lôn peugöt teumpat, lôn meukat gorengan. Awaknyan sira yue kapai baju sang gurèe. Oh, berarti droeneuh peureulèe bantuan beulangong, minyeuk, teupông, lheueh nyan pisang dan tempe. Peugöt keudè beu. Ha. Jadi tiep uroe geuhnyan geumeukat, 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 hasilnya dia bawa pulang ke rumah. Tiep uroe na beutôi pajoh lé aneuk yatim. Nah, nyoe contoh. Cit cara laén, tanyong sidroe teuk lé Pak Geuchik. Droeneuh Bu, peue kamoe bantu? Geuseuôt lé inong janda nyan. Lôn Pak Geuchik, reuncana lôn leuneuk ceumeucop-ceumeucop Pak Geuchik, tapi hana meusén jahit Pak Geuchik. Oh, jeuet. Ha, Pak Geuchik geupeugöt usaha, geumita cara, geubloe meusén jahit. Ha, ini Bu meusén jahit, ini kain seberapa mungkin padum geuôn lé sebagai modal utama. Idak nyan geuceumeucop-ceumeucop, geucop ija, ka geujeuet puwoe kan, ha, jadi bantuan. Tanyong sidroe teuk, droeneuh peue, kheun lé Pak Anggota Dewan. Ibu perlu apa, Bu? Beutôi lé ibu nyan. Meunoe anggota Pak Dewan. Kamoe lôn hana payah neubantu lé. Beujeuet, lôn PKH ka na. Boh manok ka ibi. Lheueh nyan, minyeuk ka na, Indomie ka na. Beutôi lé Pak Anggota Dewan. Kon bèk neupeugah nyan, nyang galom na cit neupeugah. Peue nyang harus kamoe bantu? Geuseuôt lé ibu nyan, nyang galom na, geulantoe. Nyang keuingan tu beliau ngapa Pak Dewan. Nah, Pak Dewan tu minta cara, kita cara lah. Oh, aneuk muda ka, dia bantu Pak nyang 10 bon ni. 10 bon ni, kami ngai tu. Nah, bukan, nyang peureulèe peugah meunan. Neubloe kaméng-kaméng, neujok. Kaméng neujok. Nyoe ka bu, kaméng, nyoe neupeulara bu. Oh, tanya hana péng, geupeubloe. Oh, peureulèe geupajoh, geusi. Oh, geupajoh pih han, geupeubloe pih han, geupeulara. Manök teuh kaméng nyan. Hai meunyoe tajok kaméng inong mantong, hana kaméng agam, pane manök teungku. Hana peue-peue, neujok kaméng inong mantong, soai manök jiselingkuh ngon kaméng tetangga. Jadi meunan. Jadi, tempat yang paling mulia, yaitu termasuk rumoh nyang na aneuk yang empat tempat. Ka'bah, masjid, rumah yang ada baca Al-Quran dalamnya, termasuk rumoh nyang na aneuk yang Nah, coba lihat, dunia hina tapi ada tempat mulia. Ka. Pulang. Ternyata di dunia ini buku, begitu banyak buku diciptakan oleh manusia, ada sebuah buku yang mulia. Apa itu? Al-Quran. Ya, maka Al-Quran kalam Allah. Al-Quran adalah kitabullah. Al-Quran itu sangat mulia. Ternyata Allah menciptakan dunia hina, ada buku yang mulia. Satu. Oh, satu, Pak. Betul, Pak. Juga di dunia ini yang aneh, ada bulan mulia. Setahun 12 bulan. Ada satu bulan yang mulia, dinamakan bulan Ramadan. Dalam Ramadan ada satu malam yang mulia, itulah malam Lailatul Qadar. Dalam satu minggu ada satu malam yang mulia dan ada satu hari yang mulia. Itulah hari Jumat. Meunyoe malam, malam Jumat. Ini malam mulia, malam Jumat. Sampai geupeugah malam Jumat, kenapa malam Jumat itu disuruh perbanyak ibadah? Ureueng awai-awai malam Jumat geubaca Yasin. Malam Jumat dalail khairat. Di pesantren, di dayah malam Jumat baca Yasin, ada muhadharah. Malam Jumat ureueng-ureueng gampông geukhanduri. Dinamakan khanduri arwah. Artinya khanduri itu geubi khanduri keu ureueng geuni pahala keu arwah. Sampai na ureueng geuseumike khanduri arwah, geucok khanduri, geupeulop lam kama, geukunci pintoe, geupike arwah iwoe jak pajoh kawin. Geupeugah bak aneuk, "Bèk tamong-tamong kama nyan." Pakon, Mak? Arwah geuwoe jak pajoh kawin. Geupike arwah ureueng chik geuwoe jak pajoh khanduri. Nyang aneh meunyoe khanduri meusi arwah mak geuwoe, ka jeuet lah. Meunyoe geuwoe arwah yah, lé geupajoh bu hana rukok. Maka lé arwah dumpeue kana rukok, akhé ribet. Jadi, ada dalam kitab dijelaskan malam Jumat itu arwah-arwah orang mukmin, arwah tertentu mereka minta izin kepada Allah untuk pulang ke rumah, menjenguk ahli warisnya. Geuwoe arwah rumoh jak eu aneuk, jak eu keluarga, jak kalon harta nyang pernah geumita lé meunhoi ba lé aneuk. Nyoe bèk salah muphom ni, Bu. Bèk salah muphom, bèk sampai leupah keu arwah malam Jumat geuwoe, sampai malam Jumat nyoe droeneuh hana éh ngon lakoe. Kheun bak lakoe, "Bang, nyoe malam Jumat, Bang. Bèk sapat-sapat, Bang. Bèk macam-macam, Bang, malam Jumat." Pakon? Ka jeuet kudeungoe dakwah Teungku Wahid geupeugah, malam Jumat arwah ureueng chik nyoe geuwoe. Bèk macam-macam, Bang. Geu-eu lé mak teuh malèe keu nyoe, Bang. Bèk trok keunan, Bang, ah. Jadi arwah geuwoe nyan hana model lagèe tanyoe lé nyan. Hana model juke-juke bitéh gob, hana lé arwah. Jadi arwah itu melihat yang positif saja, hana yang untuk hanya jak lu jak nonton, hana. Arwah geudong bak babah pintoe, maka ka ikheun lagu lé aneuk nyang peugah lé aneuk Hidayah peugah lagu kan. Malam Jumat, ulama peugah geuwoe arwah u rumoh tangga, geudong bak pintoe jaroe meulayang. Arwah masa nyan geuharab doa. Ternyata arwah itu pulang ke rumah hanya mengharapkan doa dari anak-anaknya. Alangkah bahagia arwah nyan watèe geuwoe geudong bak pintoe geukalon aneuk lam rumoh, limong boh aneuk geuh lam rumoh. Ternyata di sudut sana, Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Habéh mandum, innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Rupanya, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Allahumma ij'al sawaba. Ya Allah, jadikan pahala ini, ya Allah. Li ummi, u ibuku, wa li abi, dan untuk bapakku. Neukirém pahala Yasin nyoe keu arwah mak lôn, ayah lôn. Tersenyum arwah. Alhamdulillah, ya Allah, aneuk nyang na nyang pat bak dayah lam até. Seungab, Yasin, malam Jumat mereka memberikan hadiah Yasin. Di sudut yang lain, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe di ulèe titi, alhamdulillah. Ternyata anak yang ketiga, Idza waqa'atil waqi'ah. Aneuk nyang woe di seulimum. Anak yang ketiga. Aneuk yang keempat, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, atau Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Surat Kahfi. Aneuk nyang woe di blang blah deh nyang keupeuet. Nyang keulimong teungoh main judi online. Nyan nyang gadih blang. Limong boh aneuk miet peuet imeudoa, saboh hai imeudoa. Kagak ada, nyan ka meunang nyoe peuet. Peuet leubeh tanyoe suara ka meunang nyoe. Dak pemilihan nyan kali nyoe. Peuet nyoe leubeh. Nyang sineuk tagai game online nyoe. Nyang keunan geuklik mak bacut. Memang batat jih, hana peue peugöt. Ya, jok pada ya. Meunan ku ék RBT lôn kuwoe, awai jih trok rumoh. Alah agak na trok pageue. Apa ba? Ilôn deungon bak beulanja lôn jih ka na rumoh. Memang batat that saboh nyang judi online. Nyan, ya buka judi. Hari ini judi online itu merajalela. Ipak Danramil, Pak Kapolsek, kamu manggung nyan, mantap, tapi lebih memang nyan daripada kami dagang je. Kalau cari GAM dulu mudah, bukan mudah tindakan. Karena mereka, Pak Kapolsek, Danramil bawa senjata. Pasti mereka cari yang punya senjata, kan sama-sama senjata. Mudah cara cerita kita. Tapi hari ini mereka main game di HP. Meunyoe keuneuk geujak dalam HP, ureueng trok bak ureueng buta, apa yang ada? Yang buta aja pakai HP. Jadi mereka mendaftar secara online, begitu siap datang polisi, siap dimatikan, duduk selesai, pura-pura kalian pula lain, TikTok dan sebagainya. Mereka makan uang judi, tapi tanpa terasa ureueng nyoe. Nah, coba lihat, ini judi, ini judi online. Itanyoe ureueng nyoe tapike kan nyang pajoh péng judi online nyan, mereka yang main judi saja, mereka saja yang menikmati uang judi itu. Tapi ternyata hari ini yang punya kafe, mereka ada saham. Nyang peugah kafe ureueng nyoe na saham judi, Pak. Kenapa saya katakan begitu? Meusti han patéh hata lôn peugah, Bapak tidak percaya malam ini saya buktikan. Sama-sama saya han lôn hapoh malam nyoe, tajak eu na, meunyoe hana meurumpok lagèe lôn peugah malam nyoe, saya siap ditangkap sama Kapolsek. Siap lôn untuk idroe polsek, tapi besok lepas lagi, Pak. Saya punya jadwal, Pak. Kenapa saya katakan? Coba lihat saham judi online hari ini yang punya kafe. Mereka buat kafe, peugah kafe bebe raya. Mereka taruh lampu cukup pun, hai lagèe nyoe, pasang lampu di kafe hari ini. Mereka sediakan wifi. Peugah wifi, ada wifi-nya. Hari nyan atas meja, ipeuduek cok listrik mandum. Ada cok sambung untuk cas HP. Poh 4 malam, poh 3 malam, lôn tuan di Banda Aceh mulai tabé pat lôn nyoe. Mah na leupah baroe. Jam 3 malam, lôn tuan sering lôn éh di Batoh nyan. Dan beurapa lôn jak nyan teujadu. Lôn kalon bak kafe nyan. Aneuk-aneuk muda nyang pakai celana pendek, iduek bak meja, peunoh meja. Mereka icas HP, mandum pakai cas HP. Ipeudeh TV ubé raya nonton bola. Bukan bola mereka nonton. Lôn kalon meusidroe hana nonton bola. Mandum cok HP nyang duek. Sot tung bang tung bang tung bang tung. Iluweue-iluweue puntông. Main game, buang, tung, dang, tung. Yang punya kafe menyediakan cas listrik, mereka menyediakan wifi. Tanpa terasa mereka sudah ada saham judi di sana. Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikullah. Siapa yang membantu pada maksiat, dia bersyarikat di dalamnya. Ya, dia yang punya kafe harus hati-hati. Hari ini, Pak, di Banda Aceh, poh 3 malam, jam 3 malam, Pak Kapolsek, mereka bawa kereta, iba Honda ureueng nyoe, Honda yang model raya tu, bam, bam, wow, Hondanya di Banda Aceh. Nyoe malam nyoe keuneuk lakèe lumbôi bak Kapolsek. Meunyoe kuteumeung nyan di wo, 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 keuneuk telepon Kapolsek poh 3 malam. Pak, poh 3 mudah, Pak. Kalau bangun, Pak, jam 3, saya telepon. Hai tadeungoe lé. Tanyoe taéh bak penginapan, taéh bak keudè gob. Umam lom. Rak beureuloh keudè. Bom, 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 bom. Ibu dia cinco ya, itu muka. Tolong, Pak. Nyoe, ini ada abang saya dari Kapolsek. Ini ada om saya dari Danramil. Tolong nih, Pak. Ini di Banda Aceh kejadian, Pak. Bukan di kampung saya. Kalau di kampung saya apa? Saya suruh selesaikan sama Kapolsek saya. Saya selesaikan dulu dengan masalah. Makanya judi online, hati-hati judi online. Yang lebih hati-hati yang punya kafe, yang na keudè ureueng nyoe. Bèk neusediakan cas untuk mereka main judi. Pinah cok nyan, matikan wifi. Kupi ubé nyoe glah ijé, dari lheueh mugreb sampai suboh hana habéh-habéh. Kupi panas di kupi dingin. Ijé keluarga sampai beungoh nyan, ka kacok ka sipak nyan nyan dari luwa. Nyoe ka panas tu. Pajan lom ka neupeugah Aceh nyoe, hék that ka, hék anggota dewan, meutateunak-teunak dewan nyan, tapi kita sendiri tidak mau berbenah. Kita salahkan Kapolsek, kita salahkan Danramil. Oh, nyoe mandum tanyoe lagèe nyan. Coba masyarakat, tolong, tolong masyarakat. Oh, aneuk muda yang cinta kepada Islam, coba malam patroli. Anak-anak muda yang di luar, coba anak muda yang ada di luar, yang cinta kepada Islam, coba malam-malam kalian sweeping bila perlu. Tapi jangan kekerasan, ya, Bapak, kan? Oh, ci nunggu nyang balak-balak meunan, tapi dia kameramen langkung nanti. Jangan keras-keras, kita campakkan sini. Sakit hati. Coba panah lu. Benar-benar hadirin yang berbahagia. Coba lihat, arwah malam Jumat pulang. Maka kalau anak-anaknya lima, besok arwah itu pulang balik ke kuburan. Beudôh arwah nyoe suboh Jumat berangkat, woe arwahnya. Watèe arwahnya geuwoe bak kuburan lom suboh Jumat, meurumpok ngon arwah tetangga. Arwah sampéng rumoh. Geutanyong lé arwah sampéng rumoh, geukalon arwah dara nyoe lagèe ureueng woe bak mulod. Na bu kulah, na bu lukat, na boh iték masin, ada mi, ada makanan laén, na boh kayèe. Geutanyong lé arwah dara nyoe, geutanyong bak arwah rumoh dara nyoe, "Eh, peue nyan?" Geupeuleumah nyoe, "Alhamdulillah, Yasin." Akai baca lé aneuk nyang woe bak dayah lam ateueh. Nyang blah radeh peue, surat Waqiah, ata aneuk bak dayah Ulèe Titi. Blah radeh peue, Ar-Rahman, ata aneuk dayah di Seulimeum. Blah radeh peue, nyoe surat Kahfi, aneuk dayah blah radeh. Nyang plastik kosong, nyoe ka blah radeh blah. Limong boh plastik, satu kosong. Tapi meunyoe arwah ureueng inong na nam boh plastik, ada enam plastik kalau arwah perempuan. Tanyong lé arwah sampéng, "Itu yang plastik yang keenam, apa itu?" "Qul huwallahu ahad, sudah ke? Ada bak lakoe awai." Kan kawin laén, meusti nyoe nyan kawin, ni kan bulèe. Rupanya ka jeuet arwah meulakoe meukawin, tidak beungèh. Parah arwah nyan memang. Ya. Nyang sayang na arwah teuh geuwoe, hana geupeuna geuwoe. Tangan kosong, geuwoe arwah, tanyong lé arwah sampéng, "Hai, kok hana puwoe sapeue?" Hai, hai. Hei. Soe aneuk nyan? Ya Allah, ya Rabbi. Sa meunurot ayah ibu orang kena dakwah ini. Ikut tu berani. Jadi, yang tuha-tuha beujimeut deungon dakwah, deungon PG nyang kejadian. Bukan le, bukan lah ni, tak payah. Dah, kena lagi. Jadi na arwah geuwoe hana puwoe sapeue. Tanyong lé arwah sampéng rumoh, "Kok hana puwoe sapeue?" Toh lé arwah nyan, "Lôn rugoe kuwoe." Bahkan hana sapeue na. Hana ramé rumoh. Ramé awaknyan. Ma hana soe baca Yasin, hana soe baca, sapeue hana soe baca. Rugoe kuwoe. Kadang nonton TV, mandum nonton sinetron. Beutôi lé arwah nyoe, pakon hana gisa bak kubu mantong lé beuklam. Beutôi lé arwah nyoe, adak kugisa ka hana sapeue na, ka keuh kunonton lôn-lôn juga. Nyang yo tu kan, nyang yo tu. Nyoe lakèe meu'ah bèk, ya, kata lagi tak han cuma. Na arwah watèe geuwoe bak kubu seupôt Jumat meunoe geuwoe. Ha, lagèe jak meunoe meuhapit, keudéh sigoe. Keunoe sigoe. Kujak lé ukeue, matrét lé ukeue. Sab lé arwah laén, kok lagèe nyan droeneuh, kiban han nikah. Kuwoe rumoh, aneuk miet piep gabu-gabu. Kupiep lôn nibak, lôn mumang. Kèk-kèk kan aneuk boh lé kubu lôn. Nyan bèk na cerita lagi tak. Tapi kan yang perlu peugah kan menurut apa yang dikerjakan oleh keluarga anak-anaknya. Ya, kena. Inilah artinya penting sekali kita berikan anak kita kepada pendidikan agama. Bèk rugoe teudawa juta ruah. Teudawa aneuk miet seumayang tahajud, aneuk miet baca Quran, aneuk miet baca kitab-kitab, masya Allah. Nyan, maka uroe nyang paleng gèt termasuk hari Jumat. Maka jameun uroe Jumat harus ureueng pré pekerjaan. Ureueng nyang jak u laôt, hana geubri jak u laôt uroe Jumat. Mulai malam Jumat tidak boleh ada orang di laut. Itu peraturan dulu. Ureueng nyang jak u blang hana geubri jak, ureueng agam uroe Jumat hana jak u blang. Bahkan bèk alasan hék di blang hana jak bak Jumat. Hari ini kita aneh, Minggu kafé ijak u gereja. Pagi-pagi mereka ke gereja kafir. Maka kafir itu dia tutup kedai hari Minggu. Kafir tutup kedai, dihentikan segala pekerjaan kafir karena mereka ke gereja. Tapi yang aneh, ureueng Islam ikut-ikutan. Segala fasilitas pemerintah hari ini tutup Minggu, ya kan? Ya bukan? Rumoh sikula na uroe Minggu. Hana ureueng jak sikula uroe Minggu. Hari Minggu sekolah free. Dok mandum. Segala kantor-kantor Minggu tutup. Rumoh sakét, dokto hana Minggu. Ban tajak saboh rumoh sakét kiban keadaan. Minta maaf beuraya. Mah ni teumang dokto lom. Minggu uroe nyoe, singoh baru. Minggu baru, Senin baru masuk dokto. Hari Minggu dokto tidak masuk. Jadi kalau hari Minggu dokter tidak masuk, secocoknya di rumah sakit itu ada tulisan, "Hari Minggu jangan sakit, dokter mau ke Medan." Ya kan? "Hari Minggu jangan mati dulu karena dokter nggak sempat." Padahal dokter itu bersumpah melayani masyarakat, harus non stop lah. Oh, nggak sanggup dulu. Kalau nggak sanggup, jangan jadi dokter, jadi kayak saya saja. Ceramah-ceramah muda. Minggu-minggu hana pré dong, malam Jumat, malam Jumat ini aja doang. Tapi kenapa mereka hari Minggu tutup? Yang aneh, kedai-kedai ureueng Aceh tutup. Tajak u Peunayong kan Cina mantong tutup kedai, mandum tutup kedai. Minggu. Nyang hai pikée lôn dok sampai peuduek Minggu, peuduek urusan jak bak gereja cit. Dok seumir Minggu tutup, keudè-keudè tutup Minggu. Yang aneh, Jumat kenapa buka? Sedang azan berkumandang, "Idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah." Wa dzarul bai', harusnya tinggalkan itu jual beli. Tapi ternyata Jumat azan berkumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mantong keudè siat. Itu orang Islam di depan masjid, kadang di samping masjid, mereka masih berjualan. Yang aneh, ureueng nyoe na keudè dalam komplek masjid. Itu ada itu. Ada kafe dalam komplek masjid. Di Aceh ka mulai na kan, neujak bak geudong-geudong daerah Geudong Pasé, di geudong, masjid geudong, nampak menara masjid, ada kafe, tapi tutup waktu azan. Tapi sudah ada. Dulu saya ceramah di Batam Center. Lôn kalon di Batam, ya, tu masjid di, lôn kalon nyang keunan ni sampai murah. Teungoh khutbah Jumat, teungoh jép kupi dunia. Ya, kan? Jumat. Maka coba bila, coba kita peugah juga, Jumat, hari Jumat tutup semua. Ke mana kita hari Jumat? Ke masjid. Kan Jumatnya gampang itu, sa gede tu puluh, tajak bawai bunga. Kenapa harus pagi-pagi ke masjid? Jangan sholat dulu bila perlu kalau nggak sanggup. Huci buat gotong royong di masjid. Bersihkan masjid, beugléh. Beugléh masjid. Tapél masjid mandum. Sekarang di Aceh, masjid-masjidnya lagèe ma. Masjid di Aceh hari ini sudah cantik-cantik. Masjidnya bagus, kamar mandinya nggak bagus. Nyan bak WC, nyan bak kamar mandi, nyan rab umumnya lôn tuan kadang lagèe. Keramik taboh, keramik meuhai, teududoe hana yue lé keramik. Ka ijo, ka kuneng keramik, pengaruh air. Nyang habéh sakét teungku watèe tajak bak kapoh, bak teumpat kencing, di teumpat kencing. Itu semua tempat kencing itu ada kerannya. Itanyoe ban tatamong nyak sakét that, han buka-buka kran, kadang buang kran droe teubuka. Habéh teuduek ban buka kran nyan ka hana jiteubiet. Kran nyoe sagai jiteubiet. Kran jih hana ié, dan buka ka hana lé ié, meugadang deh. Tak perlu buka. Ho keuneuk ba tanyan jih neugeujih dah. Adak meuna helm, tajulok lam helm. Atau dadang nyan, meunyoe tapeulop u dalam, hana seumayang. Atau dadang. Lôn tuan peungalaman that bagian nyan, asai lôn jak lôn buka kran ilèe. Nyoe nyang lôn peugah nyoe na keujadian gob di sampéng lôn. Inong ban sab lôn tes buka, hana ié, lôn jak cok ié, lôn dang nyan, lôn peuduek lé, lôn mita ié aqua gelas, lôn cong ié, lôn ba keunan. Trok ni, di ureueng danau jak keudong ju. Ada nyang buka tu mana tadi? Bukan dulu. Habéh lôn murah ié, lôn tanyong raya, hana ié bang. Ya, tunggu pak ya. Dia curung ié laén lôn ba keu. Watèe lé lumba nyan lé gerak, geukheun, "Makasih, Pak, ya." Nyan Pak geunggulong, lé pajan kumpôi ngon mak, ya. Lôn seuôt cit, ya. Na ureueng ladôm, "Makasih, Bang, ya." Bang geunggulong, berarti muda lah lôn muda. Ladôm agak bapak bacut, geukheun, "Makasih, Dik, ya." Ingat, kudum nolong janggut deh. Iyalah, ilong apa jih ya, jumpa ni, kada kubur dia. Ha, ya, keran ni. Ini hampir rata-rata yakin. Tapi tempat tui seumayang nyan, keran nyan na sikureueng boh, 12 boh keran. Tapi kita periksa, lhèe boh jeuet tui seumayang. Nyang laén keran ulang laén dia buka. Nyang ladôm lam ikat ngon plastik, ladôm ngon tidong-tidong. Lhèe boh jeuet pakai. Coba kita gotong royong ini kita benahi. Keramik-keramik tabuet beureueh. Nyang leubeh sakét lom tajak WC. Watèe trok WC tateugon meunyoe malam tateugon stop kontak. Phap, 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 phap. Siteungoh jeuem tateugon, hana hu lampu. Tapeudeb HP tadok, hana bola, pane hu. Berapa harga bola itu? Kan 20 ribèe, 25. Dubnoe ureueng gampông kok gaya bola listrik, hai geubloe. Hana eu tayong ureueng Aceh. Nyang aneh lom na nyang tatulak pintoe gum meurubah. Rupanya hana engsel kamu. Payah tabeuet pintoe srot tapeudeuh. Jadi gunci jih aneuk batèe beuboh u nyoe tulak. Ban tatamong u dalam nyang leubeh gawat, kampui di dalam. Warna bukan warna asli lagi. Untông hana jipeugah haba, meunyoe jipeugah haba, ikheun lé, bèk tamah lé, bang. Kamoe cukôp trép ka peugah proposal hana lé, bang. Watèe taeu na gayông hana ie, na ie hana gayông, na gayông beukah punggong. Tabeuet, bum. Nyang leubeh sakét watèe taduek pintoe jih ruhueng ubé raya. Tanyoe dalam deuh luwa, awak luwa deuh dalam. Jalan satu-satunya ék sakét, ya idong kolor lah, sumpah. Nyan hana sakét, na nyang leubeh sakét lom. Kamoe nyang teungku-teungku lakèe meu'ah, ada pakai sarong, di dalam na iluweue puntông, na iluweue kolor. Lheueh tasut iluweue, tasut ija krong, tasut kolor, rupanya ban taneuk lhah hana laba. Mai jeuet sakét. Terpaksa tagulong-gulong ija nyan sira tatu'ék tamat nyoe. Gobnyan meungajar i Lhoksukon. I Lhoksukon idéh meungajar. Asai beungoh gobnyan geumanoe-manoe, lheueh geumanoe-manoe, gobnyan na aneuk ubeut i rumoh. Aneuk gobnyan ubeut. Rupanya asai keuneuk beurangkat jak sikula, geucok aneuk nyan geupeuduek ateueh honda siat, geujak peumeu'en. Bloe kueh macam tu, watèe keuneuk jak, barô geucok, geujok bak mak, "Ha, cok jak sajan mamak beuh, ayah keuneuk jak sikula. Ayah jak ilèe nyak beuh," geuduek ateueh honda, geukheun bak aneuk, ka icok lé mak, "Dadah, dadah." Geukheun lé mak, "Dadah, dadah, dadah, ayah keuneuk jak." "Dadah, ayah." Kiss bye, kiss bye. Muah! Beudôh ayah beurangkat. Dadah, ayah. Ayah, woe eunteuk bloe kueh, ayah beuh. Bèk tuwoe bloe Kinder Joy. Beudôh ayah beurangkat. Tiep-tiep beungoh lagèe nyan sabe aneuk nyan. Aneuk miet ubeuet mantong. Rupanya bak sibeungoh kon, iklik sabe aneuk nyan. Iklik sabe lakèe seutôt yah. Geujak bloe kueh, meuulang-ulang geubloe kueh. Teutai iklik, ilakèe seutôt ayah. Ilakèe seutôt ayah. Dudoe ka jula lé geukheun bak ma, "Ka cok keudeh sinyak ilèe, ka eu lé, hai ka rapoh lapan ilong, ka idang ka apel di rumoh sikula. Uroe nyoe ngon Senin lom, kamoe u ma. Ka cok ju keudeh ka peutamong dalam." Geutarek lé mak, itarek-tarek ayah, itarek babah bajèe ayah. Rupanya bak geurintak lé ma, itugong brah igaréh muka ma. Meugaréh lhèe krek inoe bak muka ma, mirah lagèe baleuek keunong kungfu mak. Lagèe hi Bruce Lee mak, mirah inoe bak lhèe krek meutari. Geuklik mak ubé raya, "Alah aneuk, ka eu lé, ka pih kuék tajaga muka teuh, habéh beudak teuh, skincare hana péng lé bak tabloe. Eu, muka lôn ka pih meugaréh gara-gara ka." Iklik sabe-sabe aneuk nyan, ibalek-balek iklik. Geubeudôh yah geucok honda, wuuuh, geubeurangkat. Lewat sampoe nibak paih bak galon, itajok èk 300, puam, ipok ayah. Muprek-prek, meuninggai yah. Inan meuninggai yah. Telepon teuk. "Assalamualaikum," telepon lé ureueng laén. "Waalaikumsalam, soe nyoe?" "Kak, abang ka geutinggai geutanyoe, Kak." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Pat, pat, pakon?" "Ipok lé èk 300, pat, pat." Paih ikeue galon sampoe nibak, Kak. Geuklik mak. Plak, teutiek mak. Nya, rupanya aneuk bunoe iklik sabe-sabe, nyang keu nyan iteupeue lé aneuk nyan. Ayah ineuk pok lé moto. Cuman hanjeuet ipeugah. Hanjeuet ipeugah lé aneuk nyan. Iteupeue-iteupeue hanjeuet ipeugah. Padahai iklik sabe-sabe nyan geulantoe ineuk peugah, "Ayah, bèk neujak, ayah. Èk 300 ka trok lôn sukon, ipreh droeneuh ikeue galon." Iteupeue lé aneuk nyan, hanjeuet ipeugah. Nyan geupeukasyaf jih lé Allah. Watèe iteupeue hanjeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah, nyan han iteupeue. Mubalek. Watèe ka jeuet peugah, han lé iteupeue. Sabab pakon geubalek? Meunyoe hana geubalek lé Allah, watèe jeuet iteupeue jeuet ipeugah, reuloh lom, reuloh mak ma ayah reuloh. Pakon reuloh Teungku? Ya, meunoe. Meusti jeuet iteupeue jeuet ipeugah. Watèe geuwoe yah, sab geuwoe yah. Yah ikot hék. Teungoh geuduek yah, teungoh geujép ié, ma jak cok ié lom keu yah, beudôh yah jép ié. Ya, teungoh geujép ié, hék, hék that yah. Teungoh geujép ié yah, ikheun lé aneuk, meunyoe jeuet ipeugah, meusti lheueh iteupeue jeuet ipeugah. Ipeugah bak mak, "Mak, kutanya, ayah mak, kuta ayah, ayah ka na mak barô saboh teuk." Teugleng yah. Bèk peugah kon-kon. Itho lé aneuk, "Peue peugah kon-kon? Bunoe i Lhokseumawe neupajoh bu soto dua neuh." Bèk ka peugah kon-kon nyan. Nyoe ngon sinong nyan isok bajèe pulan, pulen, iatô teuh lé aneuk, teugleng nafah yah. Ma geuh. Nyan cok listrik, kon lé lam cok listrik geuculok, lam punggong jih geuculok. Kon-kon ka peugah bak ma, keucikap peukaru kèe, ibongkar aju-aju rahsia. Uroe nyoe ibongkar rahsia ayah, malam teungoh ibongkar rahsia ma. Ayah, puta ya, mak, puta mak, mak karap na bapak barô saboh teuk. Sabe-sabe mak ayah neuh, neuteupeue mak geufiti ngon si gam nyan teuh malam. Video call dua geuh. Itanyong si gam nyan, "Udah makan apa belum?" Geuseuôt lé mak, "Belum." "Jangan lupa makan, nanti sakit perut." "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Ipeugah, habéh buka rahsia mak, mampu tanyong mak. Singoh beungoh keu lé ija lam meusén cuci, aneuk geubeuet lam ija, plung lam meusén cuci ma keuh, gadoh ka buka. Nyang keujeuet watèe ka jeuet ipeugah hai teupeue lé geubalek Tuhan. Nyan geusöm rahsia lé Allah Taala. Bukai lé. Nan tuho ceurita. Ka hana meuho lom. Meunyoe meunan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs u langèt, nyang na deuh kalon malaikat. Saboh. Nyang keudua, teumpat nyang meucahya lam donya nyoe teumbôs u langèt, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh rumoh Allah, maka cahya masjid tumboh u langét nyang na deuh kalon malaikat. Dua boh teumpat. Nyang keulhèe, teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Dan ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Uroe nyoe tamita teuk rumoh nyang na ureuëng beuet Quran ngon nyang baca kitab. Pane rumoh malom? Nyan keuh balée beuet sagai ngon dayah. Meunyoe meunan balée beuet ngon dayah, jibeudôh cahya teumbôs u laôt kah? U langét. Nyang keuneuk na lam gampông tanyoe di Matang Kumbang. Matang Kumbang na meuseujid ipat jibeudôh cahya teumbôs u langét, na dayah nyoe jibeudôh cahya teumbôs u langét. Ahli nyan teuh lom, peue teumpat lom nyang jibeudôh cahya teumbôs u langét? Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi. "Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syeuruga." Hai, bak dayah nyoe na aneuk yatim? Na. Hi, ramé neukalon. Masya Allah. Neukalon mi. Abi pimpinan dayah nyoe kôb jai, aneuk miet nyang yatim na, nyang hana yatim na lam kawan. Geubi bu aneuk-aneuk yatim. Gobnyan sidroe geubi bu aneuk miet kôb ramé aneuk yatim. Tanyoe saboh gampông dua droe aneuk yatim lam gampông iteumeung deuk teuh aneuk yatim. Aneuk yatim iteumeung deuk, padahai ureuëng gampông ramé kaya-kaya. Neueu teuk bak dayah. Hai tapike, nyang abi dub na geujaga aneuk-aneuk droeneuh, aneuk droeneuh mandum neujak jok bak abi aneuk neuh. Itanyoe lhée boh aneuk miet i rumoh nyan, hai tapike. Saboh ilakée moto remo, saboh moto bit-bit ilakée meukeudroe teuh hai tabloe. Saboh ilakée beudé biasa, saboh ilakée beudé bit-bit. Lhée aneuk teuh hai tapike, limong aneuk rab beureutoh utak. Taeu teuk aneuk miet nyoe geupimpén lé abi bak dayah. Beungoh suboh 4.30 geubeudôh rata bilék jak peugoe. Beudôh, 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 suboh, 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 suboh jak peugoe. Kadang-kadang roh sigoe-goe geuba ié brum, geupreuk ié watée ngat ibeudôh ngat seumayang suboh, kôb jra mi eu. Lôn ka lheueh kurasa tanyan awai, nyang keujeuet kutu'oh peugah. Aneuk nyoe cukôp brat-brat batat mi eu. Teuh tapeugah kama abéh lagée nyan bilék tajak dari bilék nyan keudeh bak ujong bilék jih. Ideh ka iéh lom bak thot. Mantong, ka mantong meutôp pintoe geurunum, geurunum, geurunum. Na nyang tatulak pintoe, bram tatulak. Tajeungeuk lam kama, sab tapeuhu lampu taeu. Hana lé tapike ka ijak bak kulah. Rupanya paih likot pintoe meusoe. Abéh kutu'oh akai. Ladôm yue teumpat éh isak droe. Ladôm keudeh lam lungkiek lemari duek inan teungeut meukuin lam lungkiek lemari. Ladôm na nyang ban saboh dayah ban taeu lam bilék siap iyup teumpat éh lam bak sagoe lemari likot pintoe aman, aman, hai. Tapike nyoe ka ijak. Rupanya i watée meugantueng. Geupap ku geulagée lhong ipeugah droe beungoh. Nyang agam, nyang agam, nyang inong hom hana kuteupeu lom. Nyang meunan akai, tabeudôh tayue jak azan bak kulah teungeut. Watée karab suboh karab abéh. Lôn jameun lôn jak meudike kan, siuroe dua goe kuat meudike. Beungoh keucok uroe kumeudike. Leuho keu seupôt. Seupôt kutijik tah malam kujak dakwah. Kuwoe u dayah lôn tukang azan sabe-sabe. Tiep-tiep suboh lôn azan. Kupeugoe ureuëng geurumam-geurubum, kupéh pintoe, kuazan, kudong imum. Beungoh kuseumeubeuet. Nyang keujeuet su-su ku lagée nyoe anco ka. Uroe jih meutreueng su ku. Nyoe. Kôb jra ku, tiep-tiep malam kujak meudike. Kujak dakwah, kujak uroe kujak meudike. Jih ku mantong. Awak kang apa teh? Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Mantong ka? Teuma na geuh pahle nyoe ka dakwah pih hana pre-pre. Jeuet ku ya, Abu Tadi ul imlau, imlau, imlau bismi ku. Ya, beuna. Jeuet ku meuta ta awai nyan. Maka hadirin yang berbahagia, hék that-that mieu bak dayah, bak tapike kan. Nyan péng minyeuk, jameun ureueng jih 5.000 rupiah. 5.000, 2.000 awai uroe jih. Meunyoe talakée péng bak yah 5.000 rupiah nyan pih lagée tareupah aneuk jok bak bah bui. Mangat tareupah aneuk jok. Nyan dub hék, gohlom di yah mandum salah teungku. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dayah rumoh nyang na aneuk yatim, masya Allah. Nyoe dayah nyoe cit na aneuk yatim lom. Neueu aneuk-aneuk neuh, aneuk-aneuk yatim pat laén neuba ju keunoe. Aneuk-aneuk droeneuh nyang ka yatim neukeubah ju inoe. Meusti hana aneuk teungku neujak droe-droe neutinggai ju inoe. Ka, meunyoe meunan padum boh teumpat nyang beudôh cahya teumbus u langét, Ka'bah, masjid, pesantren, rumoh-rumoh nyang na baca Quran, termasuk rumoh nyang na aneuk yatim. Ka, donya hina na teumpat mulia. Ka, saboh. Nyang keudua, ci neukalon. Dalam donya nyoe, dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen buleuen mulia, yaitu buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam, malam mulia, malam Lailatul Qadar. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe, uroe mulia, uroe Jumaat. Meunyoe malam, malam Jumaat. Nyan, ni. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng awai geupeumulia malam Jumaat. Malam Jumaat jameun beuet Yasin. Malam Jumaat Dalail Khairat. Bak dayah malam Jumaat, lheueh beuet Yasin, lheueh mugreb, malam na muhadarah. Malam Jumaat. Pakon malam Jumaat geupeurayeuk? Ureuëng-ureuëng tuha jameun di gampông Dalae. Alheuh nyan geupeugét khanduri arwah malam Jumaat. Khanduri arwah. Nyang na ladôm aneuk yatim 10 droe geubi bu aneuk yatim. Han sanggôp 10, limong, han sanggôp limong, dua, han sanggôp dua, sidroe aneuk yatim geuhôi u rumoh geubi bu. Geuniet khanduri nyan keu arwah. Khanduri keu arwah. Na ureuëng salah seumiké, geupike khanduri keu arwah. Na ureuëng lheueh geupeugét khanduri, geupasoe lam kama, geugunci kama. Geukheun bak aneuk, "Bék tamong-tamong u dalam, iwoe arwah jak pajoh bu." Geupike gobnyan arwah iwoe jak pajoh bu. Meunyoe woe arwah mak geuh, meunyoe woe arwah yah, lheueh pajoh bu hana rukok paki. Padahai geuyue khanduri keu arwah. Pakon? Arwah geuwoe malam Jumaat. Nyang keu jih ipeugah bak lagu lé awak nyoe, "Malam Jumaat, ulama peugah jiwoe arwah." Keunan ipeugah kan? U rumoh tangga geudong bak pintoe, jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Rupanya arwah geujak kalon aneuk lam rumoh. Maka bahagia that arwah watée geuwoe aneuk geulimong boh. Ban geuwoe malam Jumaat geudong bak pintoe geukalon. Nyoe lakée meuáh mi, tanyoe nyang ka tuha-tuha, ho ureuëng inong nyang ka na lakoe. Bék sampai watée lôn peugah arwah geuwoe malam Jumaat, malam Jumaat nyoe, malam nyoe hamé, malam singoh Jumaat. Bék sampai malam singoh hana éh ngon lakoe. Peugah bak lakoe, "Bang, bék macam-macam nyoe malam Jumaat, Bang." Man pakon, man? Geupeugah lé Teungku Wahid, arwah geuwoe malée teugeue lé mak. Arwah hana jak lum-lum lé, ka lagée akai tanyoe kurek bintéh-bintéh gob. Hana nyan arwah. Ci deungoe lé. Nan deungoe lé beu teuk. Ban geuwoe arwah siap geudong geukalon aneuk, aneuk bak sagoe idéh. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sampai trok, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Abéh nyan, "Allahumma ij'al sawaba, ya Allah, neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca, ya Allah, keu ureuëng chik lôn, ya Allah, li ummi wa abi, keu mak lôn, keu bapak lôn, ya Allah." Al-Fatihah. Nyan, ikhém arwah. Teusenyum arwah. Pakon? Aneuk nyang woe di Samalanga. Sagoe blah radeh, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Surat Ar-Rahman, aneuk nyang woe bak dayah nyoe. Alhamdulillah. Aneuk nyang keudua, nyang keulhèe, "Idza waqa'atil waqi'ah." Aneuk nyang woe bak Abu Kuta Krueng. Dikirém pahala keu ureuëng chik lhèe. Nyang keupeuet, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Aneuk nyang woe di dayah Blang Blahdeh. Nyang saboh teuk teungoh meu'en judi online nyang bladeh blang. Limong boh aneuk miet peuet nyang beumeudoa, saboh sagai hana pat. I arwah mak i geudang geu-eu nyang meu'en judi online ma, geuhan maté ju keudeh kuceukak lakée lam kubu. Meunyoe arwah ureueng inong woe Teungku kan? Nyan singoh seupôt, Jumat seupôt, nyan Jumat seupôt arwah-arwah nyan geuwoe lom bak kubu maséng-maséng. Arwah nyan meureumpok ngon arwah sampéng rumoh. Tapi-tapi arwah meupeugah-peugah haba cit lagée donya. Arwah nyan meutijik-tijik cit lagée ureueng woe mulod na. Ureueng woe mulod na bu kulah, na bu biasa, na bu lukat lam kawan nyan na mi. Kan meugantung-gantung. Tanyong lé arwah laén bak arwah nyoe. Peue nyan? Alhamdulillah, Yasin. Nyang lam plastik nyoe Yasin, aneuk miet woe Samalanga. Hana susah, alhamdulillah, ka kheun aku teupeu jak jok aneuk miet Samalanga, ibaca Yasin nyoe. Nyang lam plastik jih peue? Nyoe Ar-Rahman, aneuk miet woe bak dayah nyoe. Dayah nyoe. Matang Kumbang. Alhamdulillah. Nyang lam plastik jih, nyoe surat Waqiah, aneuk miet woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang blah deh nyan, nyoe Ar-Rahman, ata aneuk miet blang blah deh. Nyang plastik kosong, nyoe ata blah deh blang. Man hana baca sapeue? Hana, ka sép patat. Aduh, hui meu'en geujudi online. Nya, rupanya limong boh, peuet boh nyang na asoe. Teuma na lom arwah saboh teuk, na nyang model saboh teuk, sira geuwoe nyan. Rupanya aneuk limong. Plastik tijik nyan meunyoe basa tanyoe nam boh. Nam boh. Tanyong lé arwah laén, nyan saboh teuk. Geuseuôt lé arwah nyan, nyoe qul huwallahu ahad siblah geuh, tabak lakoe awai. Ka meukawen laén keuh? Meusinong nyan meukawen, kan bulée amé kulét. Rupanya arwah ureueng inong kan lakoe meukawen laén sampai ka maté mantong beungèh geuh, that brôk akai. Ya arwah nyan saboh that brôk akai. Ha, nyang yo teumeunoe kan, bèk na seutôt lam kitab tapi ham teumeu. Nyang yo teuh arwah na nyang model meunoe, teuguwoe bak kubu seupôt kan, meutajô-tajô. Siap lé geujak, meuatrét lé, puta-puta lé meunoe, siap lé, lé keudéh. Tanyong lé arwah laén, peue jeuet lagèe nyan? Peue jeuet lagèe nyan mai. Kèe lheueh kuwoe keu that jra ku, teulah kuwoe. Pakon? Teukuwoe rumoh aneuk miet teungoh ipiep sabu-sabu. Kupiep kèe tiga rah kutuho kubu. Meunurot aneuk geuh rumoh. Pi bèk na seutôt lam kitab nyang han teumeu. Bukan dah nan deungoe, bèk uteuk. Tak bawa. Bèk uteuk, bèk uteuk. Ka. Meunyoe meunan nyang berbahagia, peue lôn peugah lé bunoe, ilôn pi ka han kuteupeue lé. Teungoh lôn peugah droeneuh han teupeue droeneuh, teumpat ata-ata mulia bunoe. Na buleuen mulia, na uroe mulia, teumasok uroe Jumat. Na buku mulia geupeugah lam donya nyang hina lé Allah. Peue buku nyan? Kitabullah. Kitab itu kan buku, kitabun buku makna bahasa Arab kan. Meunyoe meunan na buku mulia. Alheuh nyan nyang luar biasa. Haba nyang iteubiet lam babah geutanyoe, ilôn ka cukup jai ka kupeugah ka mulai bunoe ka. Ini mulai teungoh 10 bunoe ka kuék nyoe ka teungoh 12. Ya kan? That jai ka tapeugah. Tapi na sikrek nyang iteubiet lam babah geutanyoe nyang paleng mulia. Peue nyan? Kalimah la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang watèe maté meuteumeung kalimah nyan tamong syuruga. Beutateupeue, la ilaha illallah itu mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nan deungoe? Ulang lom sigoe teuk. Ci deungoe beupaih. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyan tuléh bak status. Peugöt status, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Tapi susah dibawa dalam kematian. Hai Teungku, meunyoe nyan status hana soe like Teungku, geu-like lé malaikat. Nyan status göt nyan. Nyan ubang geu-eu malaikat, geu-like malaikat. Like, like, like. Nyan status, bèk status lagèe awak kah awak nyoe em teudeungoe, pi nggak bisa tidur, ma keuh nyan gak peugah bak gob. Ka culok ulèe-ulèe lam guni kon. Pening kali malam ini. Alah, status ha em tali ya pi. Ci peugah, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Artinya, Nyoe bak takheun nyoe mandum jeuet kheun nyoe. Nyoe ubé nyang na inoe mandum la ilaha illallah toh jeuet kheun. Tapi watée maté meusoe-soe jeuet kheun. Nyan ceurita jih. Payah that meuteumeung keu la ilaha illallah nyan. Pakon Teungku han jeuet takheun la ilaha illallah? Ada penyebab. Penyebab han jeuet takheun la ilaha illallah nyan nyang peurtama pajoh hareuem. Ya, ureuëng pajoh hareuem han jeuet kheun la ilaha illallah. Seubab watée tapajoh hareuem, sigoe tapajoh hareuem meutiték lam até tanyoe, thuap, itam, itam até. Hana ta-istighfar, hana tataubat keupada Allah Taala, roh tapajoh lom, meupajoh lom, meutiték lom itam, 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 itam. Le tapajoh, meutiték itam, itam. Ban itam até, kreueh até. Saban cuntoh, meusen kipah angén. Meusen kipah angén Teungku, tanyoe nyang toe nyoe adak meukon toe ngon ie masen pih saban. Peue lom toe ngon ie masen. Ci neueu, sab ju meugeuratan phon BO. Alèh nyan rayeuk geuratan, rayeuk geuratan, geuratan, geuratan. Astagfirullahalazim, aneuk nyan. Soe aneuk lé kok? Takam lé bunoe karu. Ho ka geuh? Bèk karu that. Hoi. Raya tapeugah haba tanyoe, raya jih lom. Ilong seubeuna jih meunyoe bebe na aneuk miet meulhèe hana yo ku, asai bèk roh yah. Buka kipah angén ban meugeuratan, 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 meugeuratan meusen. Meunyoe meusen ka meugeuratan, hai puta kipah. Nya kan? Ka kreueh meusen. Hantom taboh minyeuk. Dumpeue lagèe nyan ban ka kreueh meusen, hai puta lé. Meunyoe meunan até tanyoe, ci neueu iman manusia, ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati, ikrar puta, baca, tasdik puta, peubeutôi. Ipeubeutôi lé até, meunyoe lidah han jeuet ikheun kiban ineuk peubeutôi lé até, até ka kreueh, meukreueh teuk lidah. Nyan peunyeubab nyang peurtama pajoh hareuem. Nyang keudua, ci deungoe. Ureuëng watée maté han jeuet keu la ilaha illallah, han jeuet keu la ilaha illallah, kareuna durhaka ngon ureuëng chik. Lôn tanyong bak droe keuh nyan, hai nyan, padum droe ureuëng chik tanyoe mandum? Padum droe ureuëng chik? Dua. Kon droe keuh nyan peuet ureuëng chik. Idroe keuh. Idroe neumi, ureuëng inong nyang ka na lakoe, nam ureuëng chik teuh. Aneuk ka meutamah ureuëng chik? Ék nyoe Teungku, ci deungoe. Ureuëng chik tanyoe meunyoe kah nyang ubeuet gohlom ka meukawen, peuet ureuëng chik. Nyang peurtama mak keu ureuëng peulahé kah, nyang keudua ayah keu peunyeubab kah lahé, nyang keulhée gurée keu ureuëng chik keuh nyan nyang peuturi Allah. Alheuh nyan peurumoh gurée, peuet. I kamoe nyang ka lheueh meukawen, nam ureuëng chik. Soe lom ureuëng chik? Mak tuan teuh. Nyan mak tuan tanyoe ureuëng chik teuh. Meunan lheueh tameukawen ka lheueh taéh ngon aneuk geuh, nyan ngon ureuëng ngon mak tuan nyan han gadôh lé ie seumayang nyoe mi kan. Sampai kiamat han gadôh ie seumayang. Pakon ureuëng chik teuh dan han jeuet meukawen lé ngon gobnyan, ngon mak tuan ka han jeuet meukawen lé. Meusi mak tuan tanyoe meulinggai lakoe geuh, gobnyan ka janda. Itanyoe meulinggai teuk peurumoh aneuk gobnyan. Meutinggai teuk itanyoe duda, gobnyan janda. Jeuet kheun bak mak tuan, "Mak, droeneuh hana lé lakoe, lôn hana lé peurumoh. Kiban, peutabesti keudeh dua teuh." Han jeuet. Han jeuet, pakon ma teuh nyan. Maka durhaka ngon mak tuan saban ngon durhaka ngon ureuëng chik teuh. Bék ladôm ureuëng aneuk geuitong ma itong. Sayeue mak tuan, ikheun keu mak tuan, "Eh, ka trok lom mak lampir nyan." Mak lampir ikheun keu mak tuan. Meunyoe meunan droeneuh ureuëng inong, soe ureuëng chik, "Yah tuan, yah tuan," nyan yah kamoe, mak kamoe, yah neuh droeneuh cit. Ayah tuan, han jeuet meukawen ngon yah tuan nyan. Meusti ayah tuan ka meulinggai peurumoh geuh, tanyoe ka meulinggai lakoe, jeuet kheun bak ayah tuan, "Ayah, droeneuh hana lé mak, lôn hana lé lakoe, kiban ayah, peutaduet dua teuh kali nyoe." Han jeuet, ayah nyan, sampai pajan han jeuet meukawen ngon ayah tuan, sampai maté neuh. Han jeuet lé meukawen ayah ureuëng chik, nyang keujeuet bék ladôm lheueh tueng lakoe han tueng yah tuan, kheun keu yah tuan. Bak media peue? Oh, yah tuan lagée hantu blau. Ka yah tuan hantu blau keuh, jih hantu lé puta hantu lé hantu dayah. Ha, meunyoe meunan ureuëng chik tanyoe nam, nyan durhaka bak nam droe ureuëng nyan, u langét jeuet po. Han geupeumaáh lé Allah meunyoe hana gohlom peumeuáh lé peuet nam droe ureuëng nyan. Nyan, leubeh-leubeh aneuk meutuwah durhaka ngon gurée aneuk. Ci ka kalon bak dayah nyoe lakée meuáh, kon tapeubrok dayah, kon tapeubrok dayah. Dubna jai dayah di Aceh nyoe. Bak Abu Tumin di Blang Bladeh, na toh kajak Blang Bladeh nyan? Ci jak u dayah Blang Bladeh. Teu dayah Blang Bladeh, ureueng agam, nyang ureueng agam darat noe, ureueng inong keunoe likot keunoe kan. Nyoe ureueng inong. Agam inong inan dub na padum ribèe droe ureueng di Blang Bladeh. Lôn sering kupiôh-piôh Blang Bladeh. Alèh nyan di Samalanga, lôn pih hana pre-pre kujak Samalanga. Tiga minggu nyan dua sibuleuen tiga kujak di Samalanga. Di Samalanga na aneuk. Di Samalanga dit na jai ureueng beuet di Samalanga. Di Abu Kuta Krueng dub na jai. Sangkira iwoe-woe awak dayah nyoe, awak droe keu kawoe mandum gampông, malém mandum. Hana pat ka peudong dayah, beuka patéh lôn, payah u laôt ka peudong dayah. Sangkira malém mandum. Malém di Samalanga ban saboh dayah ibeuet malém di Blang Bladeh. Samalanga cit ka na Mudi, na Walid nu inan. Ummul Aiman, na Putri Muslimah, na geutat jai dayah inan. Inoe ka na Mudi dua dan sebagainya. Sangkira malém mandum ka hana pat peudong dayah ya Aceh. Tapi ternyata cit ka watèe iwoe u gampông, lakèe meu'ah, i geudayah ideh glah lapan, glah sikureueng ka ibeuet. Abéh glah ka, ukoran payah iduek droe ya teurak hana lé glah. Iwoe u gampông keujuri main bola jeuet. Ladôm kon mandum, tapi le lagèe nyan. Teuh woe u gampông geukheun Teungku Imum, uma paih that ka trok neuwoe, neubaca khutubah tiga uroe nyoe uroe Jumat. Ipeugah bak Teungku Imum, lakèe meu'ah Teungku Imum, bah singoh mantong. Singoh ilakèe uroe Sabtu uma. Geuyue uroe Jumat, uroe Sabtu ilakèe. Sangkira aneuk-aneuk miet dayah nyoe iwoe u gampông mandum, Teungku Imum hana. Masya Allah, buleuen puasa duek-duek uroe Teungku Imum di simalam sapo mantong idong dua malam sapo idong imum, Teungku Imum hana payah geudong imum. Na awak-awak woe dayah, tapi keuneuk teuk. Simalam deuh jih bak meuseujid, alèh nyan Teungku Imum ju meukuboh-kuboh ya bah Teungku Imum. Ureueng jak beuet ku ramè lam gampông. Teungku Imum hana geutuhong meutajô pih. Sibuleuen gobnyan sabé seutat. Gobnyan di ureueng gampông pih han ék mieu lé, pih gobnyan sabé-sabé meuseujid. Nyang laén pih tan item jak. Ladôm teuh tayue ka baca khutubah sigoe, bèk ilèe Teungku, bèk Teungku, watèe hana ureueng laén singoh, watèe hana ureueng laén dibaca khutubah lam kubu sidroe. Hana gob. Nyan keuh model-model durhaka ngon gurèe. Durhaka ngon gurèe han seunang udép keu aneuk meutuwah. Han seunang. Teuka jak beuet, beu gurèe beuteuingat-ingat gurèe keudroe keuh. Ka mita cara gurèe beusayang keudroe. Nyoe kupeugah rahasia bacut, nyoe rahasia. Mudah-mudahan bubèk teukabô lôn neubi lé Allah, beuridha Allah keu lôn. Ilôn nyan kan, pat-pat nyang kujak beuet gurèe mandum sayang keu lôn. Na kubeuet bak Darussaadah sigoe di daerah droe ku, bak Darussaadah. Umi teungoh malam, meunyoe bagi beulukat, lheueh geubagi beulukat mandum iba nyang intat beuet, geutak jai-jai ba beulukat, geubagi, geubagi macam. Nyang keu lôn teutap geukeubah khusus lé Umi. Teungoh malam geujak tok-tok pintoe lôn. Wahid, Wahid, beudôh. Ah, pulan nampak, pajoh nyoe beu teuh. Geujak nyoe. Na nyang hana geubagi lam kawan nyan geujak jok boh jambé macam. Nyan ban sayang geuh keu lôn. Sampoe meuninggai geuh kuteumeung jak ya pidato lom bak dayah nyan, bak dayah lôn beuet awak. Lôn peugah bak kah nyan, nan lôn na katusoe. Na katusoe nan lôn. Hana ituléh, ha? Lôn nan Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahidun satu. Abdun hamba, Wahid Allah. Wahidun kan Allah kan? Ah, berarti lôn hamba Allah. Lôn hamba Allah. Wahid satu. Lôn sidroe kuudép. Manyak ku kan hana lé yah. Manyak ubeuet kan umu 4 thon ka hana lé yah. Tinggai ngon mak ku lam gubuk geudeurita. Nyoe kupeugah ceurita pribadi nyoe. Ape ka peuleueh na meundang pah. Nyoe kupeugah pribadi bak kah teuma bak dayah ka beuet nyoe kuceurita. Alèh nyan lôn ubeuet ku mantong meulinggai mak ku. Sidroe tinggai ku. Hana keuluwarga ku meusidroe that. Hana keuluwarga. Lôn seubatang kara udép. Bak dayah ku lagèe geuboh mi aku bak dayah. Bak dayah. Na ka tujan kuteumeung éh teuka tho nyan. Wak mita bieng ban beungoh, kujak u krueng ban beungoh. Kuteumeung éh teuka tho meulinggai gob. Watèe meulinggai gob, iba ka tho ipeu éh manyét. Ipeuduek ateueh tika. Lheueh teumiyueb manyét, ikheun lé ureueng keuluwarga, "Jok keu Wahid keudéh nyan." Nyang keu ka tho manyét nyang kuteumeung éh. Ikah ka khem lôn seudeh ku. Ateueh ka tho manyét kuteumeung éh. Tika-tika jok manyét, musala na ata ureueng jok ata gob meulinggai geujok musala siôn. Nyang keu nyan modal udép tinggai ku bak dayah nam dua. Ngon abi tinggai-tinggai ku bak dayah inan geuyue nyoe geuyue jéh macam geuyue lé abi. Tiep malam ku lagèe ceurita bunoe ku peurunoe dike ureueng macam. Bak saboh watèe jiundang lôn u Lhokseumawe yue jak pidato. Phon-phon lôn jak pidato u Lhokseumawe kujak. Daerah tinggai ku Blang Pulo Lhokseumawe. Watèe jak undang lôn na geutukan hana bajèe ku. Hana bajée kusôk, untuk sôk bajée jak bak dakwah. Watée nyan abi lôn pimpinan dayah nyan ban bai teubiet bajée blumas jameun. Bajée blumas. Ikah nyang galom rayeuk kah, kah meulahé keu galom bajée blumas. Bajée blumas nyan bajée lagée ureuëng keureuja bak bank, lipéh bajée nyan. Mangat tu, pasôk bajée dalam pakai bajée nyan. Meusti taculok péng ôn 5000 noe kan lam kantong deuh noe. Bajée nyan. Abi na bajée nyan saboh, warna maron, warna mirah maron. That tinggai. Ban geubloe mantong. Lôn jak kuat lapor bak abi, "Abi, lôn na jiundang lé gob u Lhokseumawe, Abi. Yue jak pidato, Abi. Kiban, Abi, lôn jak?" Nyan lôn lakée idin teuh jak dakwah. Geuseuôt lé abi, "Jak ju bah." Ha. Ha. Lôn kheun bak abi, "Hana bajée, Abi, neubi bajée droeneuh teuh ajeut." Bajée pimpinan dayah kulakée. Nyoe biet-biet, nyoe biet-biet lagée na kuceurita. Bajée pimpinan dayah kulakée kuat pidato. "Abi, neubi bajée, hana bajée." Ha, beutôi. Geukheun lé abi, singoh lôn rhah watée neujak neucok ubak gaya. Ha, watée geucok bajée nyan geukheun bak lôn sikrek, sampoe uroe nyoe tinggai aku. Nyan meunyoe ka kajak dakwah, meunyoe ka neujak dakwah, bék hana brok meusaboh bajée jaih ka neupiôh. Nyan geukheun. Bék sampoe hana brok meusaboh bajée jaih ka piôh heuba. Artinya bék bagaih that piôh. Sampoe uroe nyoe mi lôn hantom kusôk bajée jaih. Nyang keu bajée-bajée lagée nyoe kusôk. Hana kusôk bajée jaih. Pakon geupeugah lé abi meunyoe bék sampoe hana brok meusaboh bajée jaih. Jadi hana kusôk-sôk, hana brok-brok ilôn. Nyan akai lôn. Ha. Ijok tu bajée lé gob saboh, bajée jas dari Jakarta. Ureuëng dari Jakarta, ureuëng Sayyid dari Jakarta. Kôb lagak bajée jas itu. Watée lôn jak cok bajée, geukheun lé ureuëng cok bajée, "Teungku, nyoe pat na hadiah gob saboh keu droeneuh, neusôk Teungku." Pat lôn sôk cukôp paih bajée nyan. Bajée tinggai ku bajée lagak ari. Han kujok sôk bajée jaih teuh bak. Kucok kujok keu abi. Lôn peugah bak abi, "Ci neuteh abi bak droen." Paih badan kamoe dua, paih geusôk keu nyan paih. Neusôk jih droeneuh abi. Sampoe brok buet nyan, berarti hana brok buet lôn cit. Nyan akai lôn. Nya, maka ureuëng nyang paleng lôn cinta dalam udeb lôn seulaén daripada ureuëng syik lôn, gurée lôn. Lôn jak u Tanoh Suci mi. Watée troh u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn teulepon sabe-sabe, abi lôn teulepon, pimpinan dayah. Lôn teulepon, lôn hôi gobnyan sabe-sabe, "Abi, abi neujak keunoe, Abi." Lam padang Arafah lôn dong, "Abi," lôn dikeue makam Ibrahim. Bak Ka'bah nyan lôn teulepon ngon nyan, "Abi, oh, neujak keunoe lôn, lôn preh droeneuh inoe, gét, gét," geuseuôt nyan. Bagaih neujak Abi, sabe-sabe lôn teulepon. Lôn rôh ie mata lôn teulepon gobnyan. Lôn woe dari haji uroe jih 2014. Lôn mita péng uroe malam, lôn jak lagée nyoe, neujok seudeukah lé droeneuh, geujok lé ureuëng nyoe seudeukah, lôn keubah-keubah seudeukah nyan. Rupanya lôn peusapat péng, lôn kheun bak mi aneuk miet, "Hai, kali nyoe tajak umrah sigoe." Tajak umrah lom, gét keubah. Tapi syarat lôn peugah bak mi, lôn peugah bak mi aneuk miet, syarat barô jak lôn tajak, lôn ba gurée lôn sidroe jeuet, lôn ba abi dayah jeuet. Geuseuôt lé mi, "Hom, droeneuh gurée neuh, peue masalah teuma neumé ju keudeh." Lôn jak tueng abi, lôn peugah bak abi, "Abi neujak u Tanoh Suci droeneuh." Geuseuôt, "Hana péng." Lôn ba, lôn ba. Lôn tanggong mandum, lôn cok gobnyan u Tanoh Suci lôn ba. Trok keudeh ukeue Ka'bah, lôn mat bak jaroe, lôn peutawaf gobnyan. Lôn peutawaf. Geukheun lom bak lôn, "Neubaca doa beuraya Teungku Wahid." Lôn kheun amin di likot. Gobnyan kheun amin di likot. Engkam balek neuh, biasa gurée keuh. Nyoe trok keudeh lôn geutulak. Neukheun ju gobnyan pih lôn bahu gobnyan sampoe seumayang dikeue Ka'bah. Watée lheueh seumayang dikeue Ka'bah, lôn peugah bak gobnyan, "Hinoe lôn hôi droeneuh Abi meutuwah." Geuwa lôn, geuuem lôn, hai mi meutuwah, geupeugah gobnyan, "Terima kasih Teungku Wahid, Allah yang akan balah jasa droeneuh." Gét Abi, neupeuidin sigala iéleumé nyang ka neupeubeuet keu lôn, gét, gét, gét Teungku Wahid mah. Woe tideh, 2016 lôn ba gobnyan, rupanya hana treb lheueh nyan meuninggai gobnyan mi. Kok seunang até lôn. Kan seunang até meuninggai nyan. Seunang até lôn ka lheueh lôn ba gobnyan, lôn balah jasa, memang hai tabalah jasa gurée mi kan, tapi lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Nya udeb lôn. Nya, insya Allah. Meunyoe meunan nikah beuna niet keu lagée nyan. Ho aneuk-aneuk agam. Ha, ho aneuk agam. Dubnoe ramé keuh. Ci ka peuteubiet péng sijuta, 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 sijuta. Abi ék kaba jak umrah meulhèe goe. Meunyoe sijuta sapo. Ma meunyoe ramé keu dinoe pane payah sijuta. Meunyoe sijuta nyan di nan jai keuh. Meunyoe na 50, ka 50 juta leubeh péng, eh. 500 ribèe mantong sapo. Ka insya Allah. Atawa 300 ribèe. Cuman geutanyoe lam ubeut-ubeut hana péng, nyan nyak tamaklum. Tapi beuna niet dalam udeb lagèe nyan. Teuka na péng, teuka na beuingat keu gurèe mandum. Nyan maka doa gurèe beu luar biasa. Durhaka ngon gurèe, u langèt jikeupo na meutuah. Han bahagia udeb. Lôn lam rumoh Abi tinggai. Lôn na bilék saboh hinan, lôn jak peugah-peugah aneuk miet hinan lôn éh. Artinya lôn hana pat kupajoh bu aneuk meutuah. Tinggai lam dayah. U rumoh Abi kuwoe, malam lheueh seumeubeuet teungoh malam lé jak pajoh bu ngon Abi, saboh bang